Үтүө сырдык сарсыарданан Сахабыт сирин дьоно-сэргэтэ саҥа күн саҕаланна уонна эһигинниин бииргэ буола кэллибит ыытааччылар Алексей Лукин уонна Пелагея Буртахова. Бүгүн сэтинньи 19 күнэ нэдиэлэбит күнэ чэбдик чэппиэр. Дьэ бүгүн эмиэ бэрт интэриэһинэй күн. Ол курдук бүгүн эр дьон аан дойдутааҕы күннэрэ. Эйигин эҕэрдэлиибин. Махтал буоллун. Онон бу Сахабыт сирин бары эр дьонун бүгүҥҥү күҥҥүтүнэн ис сүрэхпитинэн эҕэрдэлиибит. Итиэннэ дьэ бүгүн аан дойдутааҕы философия күнэ бэлиэтэнэр эбит. 12 тыһыынча 5 сылтан сэтинньи үһүс чэппиэрэ эмиэ биир интэриэһинэй дааталаах, ол курдук табахтан аккаастаныы күнэ. Онон күндү көрөөччүлэр бу куһаҕан дьаллыктан аккаастанарга дьэ бүгүн тоҕоостоох күнүммүт. Бүгүҥҥү күҥҥэ бука баргытыгар үчүгэй настроениены баҕарабыт, күлэ-үөрэ саҥа күнү көрсүҥ. Онуттан бүгүн халлааммыт кыратык тымныйбыкка дылы буолбут тыаллаах курдук. Онон халлааммыт туруга тугу иһитиннэрэрий, ону билиэххэ. Саха сиринээҕи күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн, бүгүн сарсыарда 6 чааска киин улуустарга 120-122 градус тымныы, күнүһүн 17-20 градус тымныйыаҕа. Илин эҥэр 120-124, күнүһүн 18-24, соҕуруу улуустарга 15-23, күнүһүн 12-16 градус тымныы буолара күүтүллэр. Бүлүү бөлөх улуустарга бу сарсыарда 120-121, күнүһүн 18-19, Өлүөнэ алын тардыытынан 18-21, күнүһүн 19-21 градус тымныы буолуоҕа. Арҕаа улуустарга 120-22, күнүһүн 17-20, Халыман дигэр улуустарга 16-29, күнүһүн 14-28, Дьааҥыга 17-22, күнүһүн 19-23, Хотугулуу арҕаа улуустарга бу сарсыарда 6 чааска 10-20 градус тымныы этэ, күнүһүн 8 18 градус тымныы буолуоҕа. Дьокуускай куоракка бу сарсыарда 6 чааска 19 градус тымныыта салгын баттааһына 756 миллиметргэ тэҥнэспит. Күн устата куораппытыгар хотугулуу арҕааттан сөкүүндэҕэ 4-9 метр түргэннээх тыаллаах буолуо. Күнүһүн салгын температурата киин куоракка 17-19 градус тымныы буолара күүтүллэр. Бэҕэһээ күнүс 14-16 буоллаҕына, бүгүн номнуо 16-19 градус тымныйбыт эбит. Онон үчүгэйдик халыннык таҥнаһыдьыҥ, һыыстарымаҥ. Киһи үчүгэйдик таҥна аһыы сырыттаҕына, киһи оттон иммунитета даҕаны бөҕөргүүр диэн оттон мээнэҕэ эппэттэр. Сөп, биһиги буллаана буоларын курдук аһаҕас эфиргэ үлэлиибит. WhatsApp-пыт нүөмэрэ 8 914 279 22 62 онно дьэ бүгүн биһи кэпсэтэр темалаахпыт дии. Аха, кэпсэтэр темалаахпыт ол курдук эһиги дьэ ураты нэһилиэккит аатын хуруйан ыытыаххытын наада уонна бу нэһилиэккит туох суолталааҕын аата. Билигин республика сүрүн соруна. Саха сир информационнай биэрии сарсыардааҥы таһартын саҕалыыр биэриини Алексей Семенов ыытабын. Дорооболоруҥ. Пенсионердар сылга биирдэ ылар төлөбүрдэрин Үлэ министерствота үрдэтэр туһунан этии көтөхтө. Ол эбэтэр, билигин сокуон быһыытынан үлэһит пенсияҕа уурбут харчытын тахсар болдьоҕор диэри хамнас алын кээмэйиттэн 5 бырыһыаны куоһарбатах буоллаҕына, бары уурунуутун тута аныыллар. Онтон 5 бырыһыаннара 5 бырыһыантан элбэҕи уурбут үлэһиттэргэ накопительнай чаастар хас ый аайы үллэриллэн бэриллэр. Маныаха Үлэ министерствота накопительнай чааһы биирдэ аныыр туһуттан 5 бырыһыаннарынан хаалларбакка ирдэбили 20 бырыһыаҥҥа диэри үрдэтиэххэ диэн этиилээх таҕыста. Маны сэргэ тохсунньу маҥнайгы күнүттэн пенсияҕа эбии атын уларыйыылар эмиэ киириэхтэрэ. Коронавируска сутуллубут контактаах дьон өскөтүн ыалдьыбыт сибикилэрэ суох буоллаҕына, аны тестаабат буолуохтара. Оччотугар алтыһа сылдьыбыт дьонтон анализ ыла барбакка тута изоляцияҕа олороллорун ирдиэхтэрэ. Онон бу нэдиэлэттэн саҕалаан дьаҥ-дьаҥнаах киһини кытта алтыспыт дьонтон тест ылаллара тохтоото. Ол эрэн өскөтүн контактаах киһи ыалдьыбыт туруктаан биллэхтэринэ, анализ хайаан да ылыллыахтаах диэн правительство дьаһалыгар ыйыллар. Жатайга канализационнай кирдээх уу устар ситимин ыраастыахтара уонна саҥардыахтара. Бу маннык канализация уутун ыраастыыр станция тутуутун ыытар туһунан конституционнай сөбүлэҥ өссө бу сайын республика правительствота олох-дьаһах коммунальнай хаһаайыстыбаны уларыта тутууга фондатын кэтээн көрөр көрөр корпорацията уонна водоканал компания икки ардыларыгар сөбүлэҥ түһэрсиллибитэ. Маныаха күн бэҕэһээ Ил Дархан Айсен Николаев корпорация генеральнай директора Константин Цицин итиэннэ кэтиир сэбиэт председателэ Сергей Степашинны миэстэтигэр тиэн эбийиэк саҕалааһынын көрдүлэр. Саҥа тутуу сууккаҕа 3 тыһыынча кубическай миэтэрэ иэннээх ууну ыраассыаҕа бастакы түһүмэххэ балтараа тыһыынчалааҕы үлэҕэ киллэриэхтэрэ. Былаан быһыытынан саҥа эбийиэк эһиилги сыл бүтэһигэр түмүктэниэхтээх. Покровскай куоракка 15 «Мой бизнес» диэн өҥөн оҥорор киини арыйдылар. Бу кииҥҥэ предпринимателлэр, олохтоохтор, ону сэргэ бизнес арыныан баҕалаах дьон биир түннүктэн туох баар өҥөнү ылыахтарын сөп. Холобура, саҥа саҕалааччыларга нолуок боппуруостарын, табаарга, өҥөҕө ирдэнэр сертификаттары ылыыны, бааҥҥа счетту арыйыыны предприниматель быһыытынан регистрацияны ыларга көмөлөһүөхтэрэ. Ити таһынан бизнес эйгэтин үлэһиттэрэ урбаанньыктарга көрүллэр өйөбүллэри хайдах туһаныахха сөбүн бу киинтэн туоһулаһыахтарын сөп буолуо. Саҥа офис бэчээт дьиэтигэр арылынна, үлэ биллэр бичиинэнэн удаленно олохтонор. Үчүгэй сөптөөх дьиэ-уот булбакка эбэтэр оттон араас помещениеларга билигин аренда быһыытынан үлэлии турбута. Онтон бу дьэ бүгүн үөрүүлээх быһыыга-майгыга оттон бу бэйэбит офиспытын арыйдыбыт. Онуттан уже бу бэйэтин көмөтүн көрдөрөн уже элбэх предпринимателлэргэ, урбаанньыттарга оттон көмө киллэрдэ. Бу консультация да быһыытынан араас юридическай даҕаны көмө быһыытынан ол курдук биһи урбаанньыттарбыт бу сылга уже 2 миллионтан тахса көмөнү бу центр мой бизнес через уже ылан олороллор. Онон сүрдээх үчүгэй хайысха диибин. Онон бу предпринимательство министерствоты руна бутан нас проект бу предпринимателлэргэ көмө диэн программатынан киирбитинэн сүрдээҕин диэн биһи улуус үөрэн турабыт. Бүгүн норуоттар иккардыларынааҕы табаахтан аккаастаныы күнүн бэлиэтибит. Бу сылга сэтинньи 19 күнүгэр түбэстэ. Аан дойдутааҕы доруобуйа харыстабылын түмсүүтэ суруйарынан сылга тыҥа искэниттэн өлбүт дьонтон 90 бырыһыннара табахсыттар. Бронхиттаабыттартан 75 бырыһыннара уонна сүрэхтэрэ тохтоон орто дойдуттан күрэммит дьонтон 25 бырыһыннара эмиэ табахсыттар эбит. Ону сэргэ бүтүн аан дойду үрдүнэн хас уон сөкүүндэ ахсын биир буор табахсыт хайаан да өлөр. Онон бу төрүттэммит күнүнэн сибээстээн бары нэһилиэнньэҕэ табаах доруобуйаҕа туох буортулааҕын сырдатыы, табахтааһыны аччатыы сыаллаах тэриллибитэ. Кикбоксиҥҥа Россия чемпионатын Дьокуускайга аны саас муус устар ыйга ыытаары былаанныыллар. Былаан быһыытынан бэһистэн саҕалаан 11-ке диэри буолуоҕа. Правительство председателин бастакы солбуйааччы Алексей Колодезников тэрээһин боппуруогар мунньах ыытта. Онтон чемпионат норуоттар иккардыларынааҕы стандартынан К1 форманнан ыытыллыа. Күрэхтэһиигэ аан дойду уонна Европа чемпионнара кэлэллэрэ былааннанар. Ону тэҥэ республикатааҕы кикбоксиҥҥа федерациятын президенэ, ЛОРК генеральнай директора Сергей Ларионов наҕараада кэмигэр национальнай колориттаах мэтээллэри туттарыахха диэн этиилээх таҕыста. Бу чааска сонуммут инник, көрсүөххэ диэри. Биирдэлээхтэрбитигэр махтанабыт, сонуҥҥут өрүү үтүө эрэ буоллун. Оннук. Сөп оттон биһиги эһиэхэ анаан хорудах биэрбиппит, бүгүн биһи кэпсэтэр темабыт дьэ эһиги улуускутугар баар нэһилиэк нэһилиэктэр араас ааттаах буолааччылар дии. Нэһилиэктэр, бөһүөлэктэр араас. Онон ааттарын хоруйан бараҥыт дьэ бу аатын суолтатын билэр буоллаххытына хоруйуҥ интириэһинэй ааттаах нэһилиэктэри манна номнуо суруйаллар. Аха, биһиэхэ Бу Орто Халыматтан суруйаллар дорооболоруҥ Орто Халыма сыбаатайа. Наһаа үчүгэй аат былыр нуучча айанньыттара сыбаат диэн ааттаабыттара буолуо дииллэр. Аха. Биһи дэриэбинэбит аата Киирэп революционер аатынан диэн этэллэр уонна баһаалыста Гей Алексей телевизорга ааҕан иһитинэриҥитий. Киирэп дэриэбинэтин олохтооҕо Прокопий Ивановиһы бэҕэһээ сэтинньи 17 күнүгэр 84 сааһын туолбутунан эҕэрдэ Ньурба Киирэбэ Венера ити курдугуттан улууһун эмиэ этээриҥ ити ханнык улууска баар баҕайыный диэн эмиэ токкуйдуохтарын сөп. Онон өссө биирдэ санатабыт, эһиги улуускутугар дьэ дьикти ааттаах нэһилиэк уонна бу нэһилиэк нэһилиэги тоҕо инник ааттаабыттарын билэр билэр буоллаххытына суруйан ыытаарыҥ билбэт да буоллаххытына эмиэ ыытыҥ биһиги манна эмиэ дьонтон билэммит барытын ыйан кэрдэммит иһитиннэриэхпит биллэриэхпит WhatsApp-ыт нүөмэрэ 994 279 22 62 нүөмэргэ ыыта олоруҥ, онтон билигин халлаан сулустара тугу кэпсииллэрин ону билсиэххэ. Хой бэлэлээхтэр ыарахаттартан толлума, барыны бары кыайыаҥ-хотуоҥ, хайдах бааргынан сырыт, сирэй көрбөх буолума, доруобуйаҥ бэрт, кыах-күүс баар. Оҕус бэлиэлээхтэр, ким эмит кытта кыыһырсыбыт буоллаххына кэпсэтиини бастаан саҕалаа диэн сулустар сүбэлииллэр. Суруйар, бичийэр, уруһуйдуур дьоҥҥо ордук табыгастаах күн. Игирэлэр, бэйэҕиттэн аҕа саастаах дьону кытта уопсай тылы түргэнник булуоҥ, көмөҕө наадыйдаххына өйүөхтэрэ, өйдүөхтэрэ, саҥа бырайыактары ылсарга тиэтэйимэ, тохтуу түс. Рак бэлиэлээхтэр, туһалааҕынан, интэриэһинэйинэн дьарыктан, дьиэ түбүгүттэн босхолоно түс, дьон эппитинэн сылдьыма, бэйэҥ баҕа санааҕын эмиэ учуоттуурга үөрэн. Хахай бэлиэлээхтэр, холку буол, эн үтүө сүбэҕэр бииргэ үлэлиир дьонуҥ, аймахтарыҥ наадыйаллар, сыыһаны алҕаһы оҥордоххуна уолуйума, айманыма. Кыыс бэлиэлээхтэр, олоххо тулалыыр эйгэҕэ буола турар быһыыга-майгыга интэриэһиҥ өссө эбии күүһүрүө, сатаан кэпсэтэриҥ элбэҕи быһаарыа. Ыйааһын бэлиэлээхтэр, соһуччу кыра уларыйыы күүтэр, саҥа суолу хайар, тобулар кэмҥин сулустар күүскэ өйүүллэр, барыыны-кэлиини бу күн тохтот. Скорпион бэлиэлээхтэр, булугас өй, түргэн туттуу курдук хаачыстыбаларгын таба туһан, оҥоруохтааххын сарсыҥҥыга көһөрүмэ. Эйигин сэмэлиир түгэннэригэр улаханнык кыһаллыма, бигэ санаалаах буол. Охчут бэлиэлээхтэр, олох бары эйгэтигэр тупсуу барыаҕа, алтыһар дьонуҥ тустарынан элбэҕи билиэҥ. Дьоҥҥо сөбүлэтэр, биһирэтэр дьоҕуруҥ күүһүрүө, аһыыр аскын көрүннэххинэ сатанар. Чубуку бэлиэлээхтэргэ бу күн ханна да хойутуу сатаама диэн сулустар этэллэр. Настроениен олус үчүгэй, үөрэ-көтө сылдьан. Сонуна ааспыттан, туһаттан тахсыбыттан аккаастан. Күрүлгэн бэлиэлээхтэр ыраах айаҥҥа турунуоххун сөп, саҥа соруктар, эбэһинэстэр күрдьүк курдук үллэ турар чинчилээхтэр. Чугас доҕорун күүскэ таптыырын өйдүөҥ. Балыктар, саҕалаабыт дьыалаҕын бүтэр, дьиэ-уот үлэтигэр төһө кыайаргынан көмөлөс, түргэнник байа охсор саарбах бырайыакка кииримэ. Киэһэ тапталааххын кытта бииргэ буол. Ити курдук сулустар тугу кэпсииллэрин биллибит. Оннуттан билигин эһи сорудаххытын ыыта туруоххутун сөп бааллар илдьиттэр. Илдьиттэр бааллар, илдьиттэри арыый көҕүрэтиэххэ. Үөһээ Бүлүү Быракаан тоҥустуу Быра үрэх, Каан Кыра, Кыракый үрэх диэнтэн бу суолталаах диэн манна суруйаллар эбит. Уус Алдаҥҥа Дабаадыма диэн бөһүөлэк баар. Былыр ааһан иһэр нууччалар икки оһох буруота эрэ баарын көрөн два дыма диэбиттэр диэн номох баар. Уус Алдаҥҥа Дыбаадыма диэн. Сунтаар орто оскуолата бастакы нүөмэрдээх орто оскуолата төрөөбүт күнүнэн истиҥ эҕэрдэ. Аны икки сылынан юбилей буолуо 160 сааһа диэн этэллэр. Үтүө саҥа күнүнэн Мээх Хаҥалас улууһугар Алтан нэһилиэгэ Өлөчөйдөөҕү бөһүөлэгэр олоробут диэн манна эмиэ илдьиттэрин тириэрдэллэр. Чэ ити курдук эһиги ыытан иһээриҥ, кэллилэр даҕаны биһиги тутатына барытын ааҕан иһитиннэриэхпит. Билигин тэттик сонуннарга болҕойуохха. Бүтүн Арассыыйатааҕы бастыҥ арт-объект күрэҕэ түмүктэннэ. Бу күрэх дойдуга үөрэхтээһин аҕыс сылыгар ананна. Күрэххэ хамаандаҕа биэс киһи кыттан транспорт техникума кыайыылаах үрдүк аатын сүктэ. Ол курдук «Экспресс знаний» диэн арт-объект айан таһааран техникум тиэргэнин киэргэттэ. Дьокуускай куорат үһүс нүөмэрдээх поликлиникаҕа уонна Бэрдьигэстээх нэһилиэгин ыччаттара аан дойду үрдүнэн бүрүүкээбит пандемия кэмигэр үрүҥ халааттаах аанньалларга махталларын биллэрэллэр уонна бу курдук баннер ыйаатылар. Итиэннэ нэһилиэнньэни бу ыарыттан харыстанан тус гигиенаны уонна бэйэ-бэйэҕэ харыстабыллаахтык сыһыаннаһарга ыҥыраллар. Аан бастакыннан Өлүөнэ чуостара паарка хайаларын бураанынан дабайдылар. Саҥа суолу инспектордар Сергей Христофоров уонна Андрей Никодимов арыйдылар. Сергей этэринэн сайын уонна күһүн бэлэмнэнии үлэтэ ыытыллыбыт, бастаан үс чаас айаннаан үөһэ тахсыбыттар. Инникитин паарка ыалдьыттара квадроциклынан уонна бураанынан 15 мүнүүтэннэн айаннаан үөһэ тахсаларыгар кыах үөскүөҕэ. Манна араас дьээбэлээх тутуохтар ыыталлар. Мин аҕам кытаанах, ийэм эмис диэн манна били төрүттээхтэр диэн суруйбуттар быһылаах арааската. Амма улууһугар оһорбо сирдэри туһаҕа таһаарыы кэмигэр 1983 сыллаахха муус устар 12 күнүгэр Сэргэ Бэс диэн учаастак сөргүтүллэн бөһүөлэк буолбута. Бу кыра сир историята киэҥ уонна мээнэ кэпсэммэт. Ол гынан олус кэрэ сиргэ турар. Амма өрүһү кыйа сытар 280 нэһилиэнньэлээх, сүөһү иититинэн дьарыктаах улуу ытык сир диэн суруйаллар. Маны ыйыталлар, кэпсииллэр дорооболорун Алексей Сунтаар улууһун Күндэ нэһилиэгин туһунан кэпсиэм. Күндэ ийэ диэн хэп. Элбэх толору уулаах диэн суолталаах Күндээйини тула үс күөл тайаан сытар эбит Былыргы төрөппүт аата эбит, төрүппүт аата эбит диэбит. Сирбит уоппут ааттарын билэргэ кыһаныахха. Күндэйэлэргэ эҕэрдэ диэбиттэр. Күндэйэлэргэ диэбиттэр. Себотон салгыы баран иһэбит биэнсийэлээхтэр истиилэригэр ол курдук Хаҥаластан биһиги көрөөччүбүт Иван Петрович суруйбут. Быйыл дьаҥынан сибээстээн проеһын туһамматах. Онтукайын эһиил бу көһүөн сөп дуо, туттуон сөп дуо? Көрөөччүбүт ыйытыытыгар пенсионнай пуонда үлэһитэ Матрена Анимпадистова хоруйдуур. Өскөтүн пенсионер хаһан даҕаны проеһынан туһамматах буоллаҕына, кини ханнык баҕарар хаһан бэйэтигэр наада үөскээбитинэн туһанар бырааптаах. Ол эрэн, кини хаһан даҕаны сылдьыбатах проеһын сылдьыбатаҕын иһин диэн киниэхэ уу харчыннан төлөнөр быраап суох. Дьаҥынан сибээстээн проеһынан туһамматах пенсионердар эһиил 2021 сылга проеһынан туһаныахтарын сөп. Онтон 2020 сылга туһамматах сыллара 2022 сылга көһөр. Ол аата бу пенсионер кини хаһан даҕаны туһамматах буоллаҕына, кини быйыл ханна даҕаны ыарыынан сибээстээн сынньана барбата. Онтон өскөтүн эһиил 2021 сылга бардаҕына, кини 2021 сылга проеһа төлөнөр. Кэлэр бырааба киниэнэ 2023 сылга үөскүүр. Икки сылга биирдэ проезд төлөнөр. Проеһы туһанарга икки көрүҥ бар. Эн сынньанар сиргэр бара иликкинэ, айанныы иликкинэ эн пенсионнай дьыалаҥ сытар территориальнай органыгар бараҥҥын талон ылыаххын сөп. Ол талонунан барыахтаах сиргэр босхо билиэт ылаҕын. Бу талон ыларга эйиэхэ ыҥырыы сурук баар буолуохтаах. Ол ыҥырыы сурук толоруута борустуой илииннэн да суруллар. Туох даҕаны нотариус иҥин ону бигэргэппэт. Итинэн олоҕуран биһиги кини ханна сынньана барар сиригэр талон биэрэбит. Ол талону туппутунан кини бэйэтэ босхо баран билиэт суруттаран ылар. Иккис көрүҥ, өскөтүн эн Толон ылбатах буоллаххына, бэйэҥ уу хаччытынан билиэт атыылаһан, ханна эрэ баран сынньанан кэлбит буоллаххына, эн ол билиэттэргин аҕалаҥҥын туттараҕын пенсионнай фондаҕа уонна дьэ онно сайабылыанньаҕар суруйаҕын. Мин бу Дьокуускай куораттан Москва куоракка дылы бараммын сынньанан кэллим, бу билиэппин бачча сумманы баһаалыста төлөөн диэн. Оччоҕуна аныгыскы бастаан бэрибиэркэ ааһар, ол кэннититтэн аныгыскы ыйыгар пенсиятын кытта бу кини туһаммыт төлөөбүт харчыта толору киниэхэ төлөнөр. Электроннай билиэти эйиэхэ атыыласпыт киһиэхэ электроннай аадырыскар ыыталлар. Ону бэчээттээн ылыахха наада. Сөмөлүөккэ олорбут посадочнай толуонуҥ баар буолуохтаах. Өскөтүн эн ити дөкүмүөннэргин сүтэрбит буоллаххына, эн авиакомпанияттан бараҥҥын ылыахтааххын. Ити курдук күндү көрөөччүлэр эһиги ыйытыыларгытыгар тустаах специалистар хоруйдарын биэриэхтэрин сөп. Онон эһиги ыйытыыларгытын бу биһиги WhatsApp-пыт нүмеригэр эмиэ суруйан ыытыаххытын сөп. Сөп, билигин биһиги скайпка холбонуохпут. Ол курдук оттон бу айылҕа уонна биһиги өрөспүүбүлүкэтээҕи акция чэрчитинэн. Бүгүн биһиэхэ скайпка холбонор Саха Республикатын экология министиэристибэтин ууга уонна экологическай үөрэхтээһиҥҥэ департаменын салайааччытын солбуйааччы Александр Вилогура, баһаалыста үтүө Владислав Александрович Вилигура. Үтүө сарда. Үтүө сарда. Дьэ бу аха бу акция туһунан биһиги көрөөччүлэрбитигэр сиһилии кэпсиириҥ буоллар. Отон бу акция туһунан кэпсиир буоллаххына, бу акция 2007 хахаһииргэр ыытыллар. Быйыл 14 акциябытын хабан эрэбит. Ол иһин бүгүн үс чааска YouTube нөҥө ол биһи прямой трансляциябыт торжественной церемониябыт ыытыллыаҕа. Оттон бу акция туһунан кэпсиир буоллаххына, быйыл 300-тэн тахса киһи, тыһыынча киһи кытынна. Ол эбэтэр онлайн викториналар буоллун, туох эрэ научно-практическай конференциялар, оттон ити курдук акциялар батын түмүктээн ол 300-тэн тахса тыһыынча киһи кытынна. Ол үрдүнэн игин араас субботниктар буоллуннар, туох эрэ экологическай урок эмиэ барыта билэргэ курдук быйыл барыта онлайн ааста. Ол иһин оттон биһи эмиэ ол биир сиргэ тохтообокко диэх баһып, бир ол үлэбитин ыыта турбуппут. Оттон биллэн турар дьоҥҥо интэриэс баар, ол иһин оттон биһи эмиэ туох эрэ хаҥа хайысханнан диэх баһып, туох эрэ хаҥа этиилэринэн туох эрэ хаҥа тыын диэххэ сөп. Биһи ол суолунан эмиэ бииргэ. Хаама турабыт диэххэ. Чуолаан туох тэрээһиннэр ыытылыннылар? Там эппитим курдук эти экологический урок, игин араас акциялар, челленджтар да диэххэ билигин ити социальный сеттер үҥү. Ол дүннен игин араас творческай фотоконкурстар айылҕа туһунан литературный конкурстар тон ити барыта түмүгүнэн Биһи бу бүгүн үс чааска YouTube нөҥүө ол туохпут түмүктүүбүт, үлэбитин түмүктүүбүт. Оттон ол ссылканы ханна көрүөххэ сөп диэтэххинэ, биһи сайтпытыгар minpriroda.saha.gov.ru диэн сайтпытыгар киирэн көрүөххүтүн сөп. Онно ол бэһааҥҥы пресс-релиһи булаҥҥыт, онно сразу ссылканы баттааҥҥыт сразу киириэххитин сөп напрямую. Оттон бүгүн бу Акциябыты түмүктүүрбүтүгэр мин барыларын көхтөөхтүк кыттын диэн ыҥырыам этэ, кыайыылаахтар эрэ буолбакка, олохтоох дьон эмиэ ыҥырыам этэ. Тоҕо диэтэххэ, биһиэхэ бүгүн интерактив диэххэ сөп розыгрыштар баар буолуохтара. Ол иһин наҕараадары кыайыылаахтарга буолбакка, биһи көрөөччүлэрбит эмиэ туох эрэ призтаах тахсы бу бырааһынньык түмүгүнэн буолуохтарын сөп. Кырдьык, оттон билигин бу дьаҥ-дьаһах сатыылаан турар кэмигэр бу Skype нөҥүө үлэ ыытыллара эмиэ биир өттүнэн үчүгэйдээх буолуо, тоҕо диэтэргин өрөспүүбүлүкэ бары улуустарын, нэһилиэктэрин эмиэ хабар кыахтаах буоллаххыт. Оттон бу эмиэ Сивки Поло бу бүгүн сарсыарда чааска экологический, всероссийский экологический диктант түмүктэннэ. Ол 15 сылыттан оны бүгүн Москванан 12 чааска дылы ыытылынна. Оны биһи эмиэ ол всероссийская буолан түмүгүн биһиги хүрбэ үс чыһыла кэнниттэн хаҥа билиэхпит, оттон мин санаабар саха сири дьоно көхтөөхтүк кыттан биһиги Дальний Восток үрдүнэн дуу, баҕар Россия да үрдүнэн самый массовый кыттааччыларга киирсэрбит буолуо мин санаарым. Оттон биһиги оттон сотору билиэхпит. Олус үчүгэй. Оттон иһитиннэрииҥ иһин биһиги эйиэхэ махтанабыт. Ити курдук күндү көрөөччүлэрбитигэр санатабыт. Айылҕа уонна биһиги диэн бу өрөспүүбүлүкэтээҕи аахсыйа туһунан биһиги кэпсэттибит. Көрсүөххэ диэри күнүҥ ситиһиилээх буоллун. Көрсүөххэ дылы. Сөп. Дьэ ити курдук төһө даҕаны дьаҥ турдар, араас тэрээһиннэр ыытылла тураллар. Ол эрэн оттон ити барыта онлайн нөҥүө буолар дии билигин. Сөп. Манна буоллаҕына илдьиттэр бааллар. Намҥа Графский берег диэн баар диэн хуруйаллар. Ньурба улууһугар Өҥөлдө Игалджа диэн баар. Үһүйээн быһыытынан тойоно төрүү сытар кийиитин өҥөйөн көрбүт, ол иһин Өҥөлдьө диэн ааттаабыттар диэбиттэр. Эмиэ бэрт интэриэһинэй дии. Сунтаар улууһун Күндэйэ нэһилиэгин туһунан кэпсиэм. Күндэ Ийэ, элбэх толору уулаах диэн суолталаах Күндэйэни тула үс күөл тайаан сытар. Урукку аата Чакыр диэн этэ. Былыргы төрүппүт аата эбит, сирбит-уоппут ааттарын билэргэ кыһаныахха Күндэйэлэргэ эҕэрдэ. Дьэ курдук күндү көрөөччүлэр илдьиттэргитин ыыта туруҥ. Оттон бары билэрбит курдук бу саха төрүт үгэһэ, үтүө үгэскэ кубулуйбут биир улахан хас кыһын аайы буоларын курдук муус ылыыта буолар сөп. Олох туспа үлэ. Оннук. Манна буллаана эр дьон оттон бу хас кыһын ахсын бу уолаттарын кытта тахсаннар күөлгэ, өрүскэ, үрэххэ тахсаннар бу муус ыланнар хаһааналлар. Муус уута уонна хайдахтаах курдук ураты уонна үчүгэй ыраас буолар иди дьэҥкир уу. Ол курдук дьэ Таатта Ытык Күөлүн олохтооҕо уонна бэйэтин кэмигэр биһиги биир идэлээхпит Эдуард Вырдылин, Бырдака Уус диэн бука барыттан истэ билэ сылдьар буолуохтааххыт. Дьэ кини уолаттарын бу эмиэ үлэннэн иитэр, үөрэтэр сөп. Оны дьэ кинилэр муус ылыытын устубуттарын көрүөххэ. Дружбой я лично люблю за экологию. Только учится, колоть лед, снять, сегодня тепло. Тонкая, острая, гибкая. Ножницы. Таскиваем. Так. Давай, кэннилэ. Вот толохонайте. Ада турурау тоҕоно барды. Ай! Так, Гриша. Ого. Дөдүтэ, дөдүтэ, гаса! Дөдүстэ! Девятый, седьмой класс. Я девятый ас. Силовые упражнения. Аня, ага, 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 ага. Во-во-во. Во-во-во. Миша Трудяк. О. Почти свой рост. Рата. Трудно будет найти лежачую лед. Вот поэтому оставляем обязательно. Дити курдук Эдуардка биһи махтанабыт. Бу курдук Саха сиригэр бары муннуктарыгар оттон маннык муус ылыыта билигин үгэнэ буола турар. Оннук ээ. Биһиэхэ көрөөччүлэрбит илдьиттэрин ыыталлар, нэһилиэктэрин туһунан суруйаллар. Дорооболоруҥ, Одьулуун нэһилиэгэ Чурапчы улууһа. Чингис хаан ийэтин аата буолуон сөп диэн этэллэр диэн манна эмиэ санааларын үллэстэллэр эбит. Бэрт интэриэһинэй эбит. Аны бу Уус Яна улууһуттан ыытыллар Чондоон үрэх баар диэбиттэр. Былыр нуучча казахтара чем не дон диэбиттэриттэн тахсыбыт дииллэр эбит. Крест майор Абый улууһа 17 туу 16 туйаҕа майор званиелаах нуучча айанньыта Халыма диэки барарыгар кириэс туруоран барбыт. Бу миэхэ оттон суох буолар түгэммэр үйэлээх буоллун диэн, онон дьэ бу ааттаммыт диэн эмиэ санааларын суруйаллар. Томпо улууһугар Ударник диэн ааттаах бөһүөлэк баар, сэлиэнньэнэ манна Ударник диэн ааттаах үлэҕэ бастыҥ көрдөрүүлээх холкуос тэриллэ сылдьыбыт. Кэлин ол аата бөһүөлэк аатынан иҥэн хаалбыт дииллэр. Аха, оннутан билигин түмүктүүрэ ааҕыам сюжет иннинэ мин дэриэбинэм аата Хах-хахтаах диэн Нөөрүктээйи нэһилиэгэр Мэйэ Хаҥаласка итинник ааты ханна да истибэппин. Хах-хахтаахтан төрүттээхтэргэ эҕэрдэ диэн Татьяна ыытар. Эмиэ бэтин тириэними хаһан да истэлик өйүппүн эмиэ. Ити курдук илдьиттэргитин ыытыҥ, онтон билигин дьэ биһиги кыһыҥҥы хаартыскалар циклбытын салгыы көрдөрөбүт. Кыһыҥҥы хаартыска тематын салгыыр эдэр фотограф Сергей Сафронов. Сергей Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет иккис курсун магистрана. Кини циркумполярнай эргимтэ киинэтин уонна литературатын эйгэтигэр туһаланар идэҕэ ситиһиилээхтик үөрэнэр. Циркумполярнай эйгэни үөрэтэр уол хаартыскалара да элбэҕи этэллэр. Уһук хотугу кыраай кыыдааннаах кыһына, кыырпай хаара, чаалыҥна сулустара, хаар-муус таҥаһынан симэнэр таҥнар ото-маһа, күн-дьыл түүҥҥү кэмигэр туруктарын таптаан үйэтитэр санаалаах эбит фотограф. Маны сэргэ түүҥҥү уоттаах Дьокуускай хамсааһына, тымныыттан толлубаттыы хам тоҥон турар хараабыллар болҕомтону тардаллар. Сергей кыһыҥҥы темаҕа түүнү түһэриилэрэ көрөөччү хаар үҥкүүлүүр абылаҥар кустарар. Дойдубут барахсан күнүн-дьылын кэмиттэн тутулуга суох өрүү кэрэ абылаҥнаах. Онон киниэхэ үөрэҕин, талаанын дьүөрэлээн, циркумполярнай эйгэҕэ ааттаах-суоллаах, идэлээх киһи буолан тахсарыгар эрэнэбит. Ити курдук көрүҥ эрэ. Бэт үчүгэй хаартыскалар олох бу барды түһэрэн ыыталлар дьон талааннаах да буолар а. Оннук э. Хаартысканы үчүгдүк түһэрэн да. Оо, голоһатаабыппын диye. Көрүҥ эрэ барытын. Көрүөххэ наада, маны үчүгэй баатык түһэриэххэ наада. Ракурсун талан көрүҥ эрэ бунаашыбиллэр. Киһи көрө туруох курдук манна буоллаҕына хаартыска ыыппыттар оҕолор детсадка баран эрэллэрин хэп хорообуттан эҕэрдэ дииллэр хорообуттарга эһиэхэ эмиэ бука барыгытыгар эҕэрдэ Салгыы баран иһэбит. Мин төрөөбүт сирим Акана диэн ааттаах Ньурба улууһа. Эриэн тарбыйах сонноох Эчик Хаҥалас Дьокуускайтан кэлэн Сата хайатын анныгар олохсуйбут. Акана диэн кини кыра уола диэн үһүйээн баар. Акана ол уолтан үөскээбит диир биир үһүйээн. Онтон да атын үһүйээннэр бааллар диэн биһиги көрөөччүбүт суруйар. Биһиги Муома улууһуттан суруйабыт биһиги нэһилиэкпит икки ааттаах Чуумпу кытыл уонна Төбүлэх диэн. Төбүлэх диэн Индигир эбэ эрийэ устар сиригэр турар буолан ааттаабыттар. Чуумпу кытыл аата да этэринэн Чуумпу. Людмила Стручкова, Стручкова ити курдук бэйэтин илдьитин ыытар. Илдьиттэргитин ыытыҥ, биһиги билигин биир кылгас тохтобулга барыахпыт, ол кэннэ эһигини кытта көрсүөхпүт. Пришло время платить налоги? Не теряйте время в очередях. Скачайте приложение «Налоги ФЛ». Проверьте в личном кабинете перечень имущества и уплатите налоги из дома. Срок уплаты имущественных налогов не позднее 1 декабря. Годы идут, ценности остаются. Саха спецтехника. Нам 15 лет. Новый год – праздник волшебства и сказки. Наши товары создадут праздничную атмосферу. Волшебство приходит вместе с Азбука. Подайте заявку на технологическое присоединение к электросетям онлайн без очередей через сервис «Личный кабинет Якутскэнерго». Кликните на вкладку «Заявки на технологическое присоединение», заполните пустующие поля, отправьте заявку и получите оформленные документы через личный кабинет. Оцените преимущества удаленного способа подачи заявок. Быстро, просто, безопасно. Мы заботимся о вас и ваших близких. Якутскэнерго. Күндү көрөөччүлэр сүтүгүл үтүө харсыдарынан биһиги биэриибитин салгыы ыытабыт, оннута эһигиттэн эмиэ илдьиттэр киирэ тураллар. Аха, саҥа холбоспут көрөөччүлэрбитигэр бука барыгытыгар эҕэрдэ билигин биһигини араас улуустарга, нэһилиэктэргэ көрө олороллор эбит уонна дьэ бу нэһилиэктэрин ааттарын наһаа үчүгэй хуруйан ыыталлар, оннуттан историятын кытта билэр дьон кэпсииллэр эбит. Маны биһиги оттон бэт сотору кэминэн ааҕан иһитинэриэхпит. Илдьит баар. Үс кыталык кыргыттарга олох кэрэтин биэрбит киһибитигэр, амарах аҕабытыгар, биэс сиэн тапталлаах эһээлэригэр дурда, хахха оҥостор кэргэммэр Өлүөхүмэ улууһун бастакы Нөөрүктээйи олохтооҕор Александр Николаевич Филипповка бүгүҥҥү үөрүүлээх һэт туон сааһын туолбут күнүнэн эҕэрдэлиибит дииллэр Дьокуускай куораттан кыргыттарын Рада, Айталина, Өлүөхүмэ куораттан кыра кыыһыҥ Аграфена, сиэннэриҥ, күтүөттэриҥ уонна кэргэниҥ Лена ыытар. Сөп, ити курдук илдьиттэргитин ыытыҥ. Биһиги буллаҕына билигин өссө төгүл өрөспүүбүлүкэ сүрүн сонуннарыгар болҕойуохха. Саха сир информационнай биэрии сарсыардааҥы таһаартын саҕалыыр биэриини Алексей Семенов ыытабын. Дорооболоруҥ. Пенсионердар сылга биирдэ ылар төлөбүрдэрин Үлэ министерствота үрдэтэр туһунан этии көтөхтө. Ол эбэтэр, билигин сокуон быһыытынан үлэһит пенсияҕа уурбут харчытын тахсар болдьоҕор диэри хамнас алын кээмэйиттэн 5 бырыһыаны куоһарбатах буоллаҕына, бары уурунуутун тута аныыллар. Онтон 5 бырыһыаннара 5 бырыһыантан элбэҕи уурбут үлэһиттэргэ накопительнай чаастар хас ый аайы үллэриллэн бэриллэр. Маныаха Үлэ министерствота накопительнай чааһы биирдэ аныыр туһуттан 5 бырыһыаннарынан хаалларбакка ирдэбили 20 бырыһыаҥҥа диэри үрдэтиэххэ диэн этиилээх таҕыста. Маны сэргэ тохсунньу маҥнайгы күнүттэн пенсияҕа эбии атын уларыйыылар эмиэ киириэхтэрэ. Коронавируска сутуллубут контактаах дьон өскөтүн ыалдьыбыт сибикилэрэ суох буоллаҕына, аны тестаабат буолуохтара. Оччотугар алтыһа сылдьыбыт дьонтон анализ ыла барбакка тута изоляцияҕа олороллорун ирдиэхтэрэ. Онон бу нэдиэлэттэн саҕалаан дьаҥ-дьаҥнаах киһини кытта алтыспыт дьонтон тест ылаллара тохтоото. Ол эрэн өскөтүн контактаах киһи ыалдьыбыт туруктаан биллэхтэринэ, анализ хайаан да ылыллыахтаах диэн правительство дьаһалыгар ыйыллар. Жатайга канализационнай кирдээх уу устар ситимин ыраастыахтара уонна саҥардыахтара. Бу манна канализация уутун ыраастыыр станция тутуутун ыытар туһунан конституционнай сөбүлэҥ өссө бу сайын республика правительствота олох-дьаһах коммунальнай хаһаайыстыбаны уларыта тутууга фондатын кэтээн көрөр көрөр корпорацията уонна водоканал компания икки ардыларыгар сөбүлэҥ түһэрсиллибитэ. Маныаха күн бэҕэһээ Ил Дархан Айсен Николаев корпорация генеральнай директора Константин Цицин итиэннэ кэтиир сэбиэт бэрэссэдээтэлэ Сергей Степашинны миэстэтигэр тиэн эбийиэк саҕалааһынын көрдүлэр. Саҥа тутуу сууккаҕа 3 тыһыынча кубическай миэтэрэ иэннээх ууну ыраастыаҕа, бастакы түһүмэххэ балтараа тыһыынчалааҕы үлэҕэ киллэриэхтэрэ. Былаан быһыытынан саҥа эбийиэк эһиилги сыл бүтэһигэр түмүктэниэхтээх. Покровскай куоракка 15 «Мой бизнес» диэн өҥөнү оҥорор киини арыйдылар. Бу кииҥҥэ предпринимателлэр, олохтоохтор, ону сэргэ бизнес арыныан баҕалаах дьон биир түннүктэн туох баар өҥөнү ылыахтарын сөп. Холобура, саҥа саҕалааччыларга нолуок боппуруостарын, табаарга, өҥөҕө ирдэнэр сертификаттары ылыыны, бааҥҥа счетту арыйыыны предприниматель быһыытынан регистрацияны ыларга көмөлөһүөхтэрэ. Ити таһынан бизнес эйгэтин үлэһиттэрэ урбаанньыктарга көрүллэр өйөбүллэри хайдах туһаныахха сөбүн бу киинтэн туоһулаһыахтарын сөп буолуо. Саҥа офис бэчээт дьиэтигэр арылынна, үлэ биллэр бичиинэнэн удаленна олохтонор. Үчүгэй сөптөөх дьиэ-уот булбакка эбэтэр оттон араас помещениеларга билигин аренда быһыытынан үлэлии турбута. Онтон бу дьэ бүгүн үөрүүлээх быһыыга-майгыга оттон бу бэйэбит офиспытын арыйдыбыт. Онуттан уже бу бэйэтин көмөтүн көрдөрөн уже элбэх предпринимателлэргэ, урбаанньыттарга оттон көмө киллэрдэ. Бу консультация да быһыытынан, араас юридическай даҕаны көмө быһыытынан, ол курдук биһи урбаанньыттарбыт бу сылга уже 2 миллионтан тахса көмөнү бу центр мой бизнес через уже ылан олороллор. Онон сүрдээх үчүгэй хайысха диибин. Онон бу предпринимательство министерствоты рунна буттан нас проект бу предпринимателлэргэ көмө диэн программатынан киирбитинэн сүрдээҕин диэн биһи улуус үөрэн турабыт. Бүгүн норуоттар иккардыларынааҕы табаахтан аккаастаныы күнүн бэлиэтибит. Бу сылга сэтинньи 19 күнүгэр түбэстэ. Аан дойдутааҕы доруобуйа харыстабылын түмсүүтэ суруйарынан сылга тыҥа искэнтэн өлбүт дьонтон 90 бырыһыннара табахсыттар. Бронхиттаабыттартан 75 бырыһыннара уонна сүрэхтэрэ тохтоон орто дойдуттан күрэммит дьонтон 25 бырыһыннара эмиэ табахсыттар эбит. Ону сэргэ бүтүн аан дойду үрдүнэн хас уон сөкүүндэ ахсын биир буор табахсыт хайаан да өлөр. Онон бу төрүттэммит күнүнэн сибээстээн бары нэһилиэнньэҕэ табаах доруобуйаҕа туох буортулааҕын сырдатыы, табахтааһыны аччатыы сыаллаах тэриллибитэ. Кикбоксиҥҥа Россия чемпионатын Дьокуускайга аны саас муус устар ыйга ыытаары былаанныыллар. Былаан быһыытынан бэһистэн саҕалаан 11-гэ диэри буолуоҕа. Правительство председателин бастакы солбуйааччы Алексей Колодезников тэрээһин боппуруогар мунньах ыытта. Онтон чемпионат норуоттар иккардыларынааҕы стандартынан К1 форманнан ыытыллыа. Күрэхтэһиигэ аан дойду уонна Европа чемпионнара кэлэллэрэ былааннанар. Ону тэҥэ республикатааҕы кикбоксиҥҥа федерациятын президенэ, ЛОРК генеральнай директора Сергей Ларионов наҕараада кэмигэр национальнай колориттаах мэтээллэри туттарыахха диэн этиилээх таҕыста. Бу чааска сонуммут инник, көрсүөххэ диэри. Бидэлээхпитигэр махтанабыт бу курдук Саха сирэ информационнай биэрии таһаарыларын күннэтэ көтүппэккэ көрүҥ диэн ыҥырабыт. Билигин биһиги олус интэриэһинэй теманы таарыйыахпыт, онон дьэ күөх экраҥҥытыттан ханна да тэйимэҥ диэн. Оттон темабыт күндү түүлээҕи иитии туһунан. Дьэ маныаха биһиэхэ тыа хаһаайыстыбатын министрин солбуйааччы Прокопий Романович Николаев кэлэн ыалдьыттыыр. Үтүө сарсыарда. Үтүө сарсыарда. Оттон бастатан туран бу кырдьык Саха сиригэр күндү түүлээҕи иитии иитиигэ туох үлэ хамнас ыытылларый? То бу кэнники биэс сылга диэххэ наада. Бу кырдьык государственная поддержка барда. Ол ньиэрт ити рынок условията диэн ити хаһаайыстыба эмиэ бул курдук эмиэ бэйэтинэн бара сылдьыбыта. Онно ити улахан хаһаайыстыбалар барыта мөлтөөн кыайан хамнаһы төлөөбөт, даже кыайан аһаппыт кытта буолан ылбыттара. Ону ити 2015 сыллаахха өйдүүллэрэ бу дьоннор Покровскайдааҕы улахан хаһаайыстыбабыт даже үлэһиттэрэ Путиҥҥа кытта сурук суруйан тураллаахтар. Хамнас төлөммөт диэннэр уонна соответственно кыылларын өлөрөн киирэн барбыттар бартан тутан турар кыылларын. Ол иһин экстренный 2015 сыллаахха ити быһаарыллынан государственная поддержка дигнада диэн биһиги хаҕалаабыт комитет иһинэн. Арктики, по делам Арктики, онно ити көмө хагаланна диэххэ наада. Икки сыл атаҕар туралларыгар үлэ барбыта. Аңа бэйэбит эдэр уолаттар, салайааччылар буолаттааммыт туруктаабыт ити хаһаайыстыбаларга. Ону бэйэлэрин үчүгэйдик көрдөрдүлэр диэххэ наада. Ол иһин биһиги дьэ бу 2000 уһэнтэ сылтан хагалааммыт дьэ кыралаан уже хайыннарар суолга таһааран эрэбит ити халаабытын. Бюджеппитигэр онон итиннэ быйыл элбэтин элбэтэммит сүрбэт 5 миллионга тиэртибит диэххэ 5 миллион курдукка көрдүбүт хаһаайыстыба министерствотын линиятынан ити хаһаайыстыба поддержкалар республика үрдүнэн билигин хэтте хаһаайыстыбалар хааллыбыт. Хэтте хаһаайыстыба Хэтте хаһаайыстыба хаалла онтон иккитэ улахан базовай хаһаайыстыба диэммит ити Покровскайдааҕы фермабытын уонна Нюрнбергааҕыны билигин дьэ реконструкциялаан төттөрү чөлүгэр түһэрэ атыйдыбыт. Бу билигин туоҕу көрөбүт, хаартыскалар көрөбүт. Опсайынан бу хаһаайыстыбаларга ханнык күндү түүлээхтэр итиллэллэрий? Оттон биһиги урутуркуттан специализациябыт туох диэн этэ, саһыл, саһыл этэ, хара саһыл иитээһиҥҥэ. Кырмахтаах хара саһыл. Кырмахтаах хара саһылга основной специализацияланалар буппут хаһаайыстыбалар бэйэбит боруодалаах этик сибирскэй диэн. Онтуйбут ити этэҥҥэ мөлтөөн за технический мероприятие үчүгэй ыытыллыбат буолан мөлтөөн киирэн барбыта. Ол иһин биһиги ити саһылга anga опытный хаһаайыстыбалар кытта улаханнык үчүгэйдик үлэлии олорор хаһаайыстыбалар кытта үллэстибит диэххэ Олорун билигин хаамы күүстээх порода скандинавскай порода диэн бар. Ити скандинавскай дойдулар таһар породалар. Ону аҕаламмыт билигин ити аҕалтаатыбыт. 2000 сылга аҕалбыппыт манныгы партияны. Уонаҕа сылга аҕалбыппыт. Онон ити бэйэтин сүдүк көрдөрөн эрэ диэххэ наада. Онтон билиҥҥи бу саҥа салааны киллэрэммит диэн все-таки саһыл биһиги Россия таһымыгар наһаа күүстүк хайдан турар. Улахан хаһаайыстыбалар бааллар. Ону биһиги конкуренцияны улаханнык кыайбаппыт диэххэ наада уонна сыанатын да кыайбаппыт. Ол иһин биһиги бу киискэ көһөн эрэбит. Киһи иитээһиҥҥэ ону ыллыбыт да көһөөн диэн буолбатах буолар. Эмиэ элбэх үлэ барбыта. Учуонайдар үлэспиттэрэ уонна билигин ити Горнайга баар хаһаайыстыбабыт уже үһүс төрдүс сылын тутан олорор. Аҕыйах киһи төрүөҕэ ылла, быйыл үчүгэй төрүөҕэ ылла диэххэ наада, ол иһин ити биһиги опыттаах буламмыт уже ити киискэ түһэнэн эрэбит. Вот эти биһи билэрбитинэн бу турдааҕыта Хаҥаласка уонна күн бэҕэһээ дьэ бу Нерюнгригэ бу киистэр кэллилэр дьэ. Бу туһунан кэпсээр. Ото быйыл үчүгэй сыл буолла, то Россияттан федеральный хаччыныллыбыт техана Российское министерство хаһаайыстыбатыттан ону түмэлээх биэрбэтэ буола ити үлэлэр барбыттарын көрөн бу саха сирэ уже бэлэмнээх эбит диэн көрөннөр хаччы биэрдилэр диэххэ племенной үлэҕэ онно биһиги 14 миллион курдук хаччыны ылбыппыт онно ити икки улахан хаһаайыстыбытыгар 325 киһи аҕаларга ити авиатранспорт наалаппыт дорогой баҕай онно ити федеральный хаччы бар буолан кыаҕыраммыт иннигэ аҕалбыт Урут, например, хиринэн, массыынанан аҕалар им буоллахпына, хүтүкпүт акклиматизация айанга айаннаан хүтэ хүтүкпүт иин улахан булааччы билин кэллилэр. Улахан хүтүктэрэ хуох Покровскайга уже биир ый турдулар. Почти он акклиматизацияларын бардылар диэххэ наада. Хакабыт хиригэр бэбитигэр хуоҕа битта кииспит хайдаҕа итинни. Та бэбит кииспит ойуурга хайдах кииспит бар буолла. Уруккуттан бултаан ыла турдахпыт дьэ. Ону ол кииспит сыаната бэйин, конечно, аукционнарга бу пандемия буолан сыаната түстэ, аукционнарбыт сороҕор буолбаттар. Иркутскайга буолар этэ, Санкт-Петербурга буолар этэ, онтойдар бу кыайан буолбаккалар бу күһүн биирдэ нэһиилэ буолда, биир аукцион. Онно икки аҥаар тыһыынча курдук кииспитин эрэ атылаатыбыт. Өссө да хаалла, ону атыламмакка турар диэххэ наада. Оны то дьон herге маны интириһэргиир буолуохтаах бу күндү түүлээҕэ дьэ иитии улаханнык дьабара турар эбит. Үлэ хостон барда хөргүтүллэн дьабарда уонна түмүгэр бу туох ыаллаах хоруктаах буолары? Ото туох буолла? Биһиги традиционный халаа булахпыт. Уруккуттан дьарыктаммыт уонна звероводство диэн биһиги бултуубут, алтыыбыт, хаһаайыстыбаларбыт дигинэ урукку сыала задачата диэн дигинэ отход тахар буолла. Бойдуугун, өлөрөҕүн сүөһүнү, балыгы балыктыыгын, онтуйгун астыыгын, онтон отход тахар улахан икки птица фабрика турар, Нерюнгрига, Якутскай куоракка улахан көтөр фабрикалар тураллар, олор отходтара бааллар. Олор туһанаммыт побочно халаа диэн тахсыахтаах буолла. Онон ити улахан ити икки базовай хаһаайыстыбаны именно Нерюнгри уонна бу куоракка тутан турар буолла Покровскайга. Соответственно, отходтараларга эмиэ үлэлэр бара тураллар. Реорганизация Нерюнгрийская птицефабрика реорганизациялаатыбыт, чтобы отходтарын именно хэптээх таххарын курдук уонна ол зероферма биэрэрин курдук Якутская птицефабрика уже реконструкцияда барбыта, кини эмиэ билигин бэлэм уже биэрэргэ олорго. Онон билигин установкалар бара тураллар дии санаатым. Прокопий Романович бэрт интэриэһинэй кэпсээтиҥ, дьон сэргэ интэриэһиргээбит буолуохтаахтар дии махтанабыт. Бу түһэ сарда кэлэҥҥин биһиэхэ да сиһилии барытын кэпсээбиккэр уонна да бүгүҥҥү күнүҥ эйиэнэ ситиһиилээх буоллун. Көрсүөххэ диэри. Көрсүөххэ диэри. Онтон элбэх квартиралаах дьиэлэри толору өрөмүөннүүр пуонда атыннык эттэххэ капремонт сыл бүтүөр диэри дьэ просчетные дни диэни биллэрэр. Манна дьэ киһи иэстээх киһи пиэнэтэ суох иэһин төлүөн сөп. Ону таһынан дьоллоох тыһыынча диэн акция биллэрилиннэ бу түмүгэ тохсунньу 18 күнүгэр биллиэҕэ. Условияларын пуонда нэһилиэнньэни кытта үлэлиир отдел салайааччыта Саида Петрова иһитиннэрэр. Ону тэҥэ дьоллоох тыһыынча диэн акция буолар. Ол, ол онно Инстаграм нөҥүө кыттыаххытын сөп. Сэтинньи ыйдааҕы уонна ахсынньы ыйдааҕы төлөбүрү оҥоруохха наада, взноһу төлүөххэ наада. Инстаграм страничкатыгар фонда генигэр киириэххитин наада, лайк туруоруоххутун наада, директка икки доҕоргутун суруйан биэриэххитин наада. Төлөөбүккүт туһунан бигэргэтиллибит чеккытын электроннай почтабытыгар ыытыаххытын наада. Кыайыылааҕы ахсынньы ый 18 күнүгэр биллэриэхпит. Инстаграм нөҥүө прямой эфиргэ буолар. Акцияҕа икки мобильнай телефон анньанар, онон көхтөөхтүк кыттаҥҥыт Саҥа дьылга бэйэҕитигэр бэйэҕит бэлэх оҥоруоххутун сөп. Дьон сыыһа өйдөөн иэстэрин мунньан кэбиһэллэр, усунуос иэһин мунньан кэбиһэллэр, оннук дьоннорго биһи утары бараммыт договор түһэрсэбит, кэрчигинэн төлүөххэ сөп үс ыйтан 9 ыйга диэри. Взноһу Сбербанк онлайн нөҥүө төлүөххэ сөп. Холобура, биһиги фонда агент агеннарбытын кытта бииргэ үлэлиибит по приему платежей диэн холобура ханна баҕар төлүөххэ наада диэн буолбатах энергосбыт кассаларыгар төлүөххэ сөп почта России кассаларыгар төлүөххэ сөп РКЦ ЖКХ-ҕа уонна кварплата плюс диэн үчүгэй мобильнай приложение бар республикабыт дьиэлэрэ уоттара наһаа аварийнай состояниелаах буоллулар ол иһин төлөөтөхпүтүнэ капитальный ремонт оҥоһуллан дьиэҕит чөлүгэр түһүөн сөп Дьэ бу курдук капремоҥҥа иэстээх дьоҥҥо бу акциялар биллэриллэн тураллар, онон күндү көрөөччүлэрбит. Өскөтүн эһиги иэстээх буоллаххытына бу сыл бүтүөр диэри маны иэскитин күүскүтүн туһанаҥҥыт төлүөххүтүн сөп. Билигин биһиги скайпка холбонобут, суолга сэрэхтээх буолуҥ диэн тураммыт, суолга иискэ сэрэхтээх буолун инспекция пропагандаҕа инспекторын Күннэй Иванованы биһиги быһа эпииргэ таһаарабыт. Күннэй, үтүө сарсыарда. Үтүө сарсыарда. Үтүө сарсыарданнан Иэйэ, Алексей, үтүө сарсыарданнан күндү саҥа күнү көрөөччүлэр! Биллэриллибитин курдук, конкурс, конкурс биллэриллибитин курдук эдэр олохтор хастыахха диэн олорго аналлаах конкурс дьэ хомуллан, көрүллэн, бу күннэргэ түмүктэнэн эрэр. Конкурска түс сүүстэн тахса оҕо кытынна, араас улуустартан, куораттартан көхтөөхтүк кыттыбыттарын көрдөрдүлэр. Арааһынай декоративнай прикладной оҥоһуктар, уруһуйдар, сабынан даҕаны баайыы сабынан да оҥорбут пластилинынан, конструктордарынан, компьютернай графиканнан, плакат, открытка, буклет да быһыытынан элбэх баҕайы бу оҥоһуктары тутан олоробут. Сотору комиссия көрөн түмүктүөҕэ уонна түмүктээн биллэриэхпит инстаграммытыгар уонна хаһыаттарга, телевизорга биллэриэхпит. Өссө ону таһынан сочинение конкурса биллэриллибитэ. Бу конкурстар темалара суолга-иискэ сэрэхтээх буолун диэн темалаах. Сочинение биэһүнчэ курдук үлэ кэлбит. Маннык эттэххэ, Дьокуускай куорат үһүс нүөмэрдээх оскуолатыттан үчүгэйдик кыттыбыттар уонна Уус Алдантан Бороҕон Бороҕонтон Мүрү оскуолата элбэх оҕону кытыннарбыт. Бу мантан мин комиссия хайаан даҕаны ааҕаар диэбитэ биир сочинениены кылгастык ааҕан иһитиннэриэхпин баҕарабын. Ол курдук Уус Алдантан Мүрү иккис нүөмэрдээх оскуолатын үһүс кылааһын үөрэнээччитэ өйтөн суруйбут сочинениетын аата «Маама көр» диэн ааттаах. Бу оҕо үһүс кылаас үөрэнээччитэ эбит, Айаан Копырин диэн ааттаах. Маннык уруйбут: Арай суолга наһаа түргэнник массыына баран испит. Ол суолунан оҕо ийэтин кытары суолу туораары турбуттар. Оҕо ийэтэ түлүпүөнүн көрөр, светофору көрбөккө бара турбут оҕотунаан. Кыһын буолан массыына тохтоору туормастаабыт да халтарыйбыт, хата суоппар ыраах иһэр буолан нэһиилэ тохтообут. Онон ийэ төлөпүөнүн уурбута олох да суол ортотугар турар эбиттэр. Суолга сэрэхтээх буолуҥ, төлөпүөнүнэн кэпсэтимэҥ диэн Айаан Копырин бу өйтөн суруйуу сочинениеҕа сөпкө даҕаны туһаайан суруйбут диэн комиссия бэлиэтээтэ. Оҕо улахан киһи суол быраабылатын тутуспатын көрө сылдьар уонна холобур быһыытынан ылынар бу улахан киһи холобура сыыһа туттуутун иһин онон суол быраабылатын баалса төрөппүттэр оҕолоргутугар өйдөтөр-санатар түгэҥҥитигэр бэйэҕит итинник көрдөрүмэҥ холобур буолан холобура түлүпүөнүнэн иһин кэпсэтэн аралдьыйымаҥ диэн этиэхпитин баҕарабыт. Уонна профилактика өттүнэн ылан көрдөххө суоппардарга билигин региональнай уонна федеральнай суолларга улахан массыыналар кэннилэриттэн хаар ытыйан олорор буолуохтаах, хаар быыла сүрдээҕин мэһэйдиир. Онон олох сэрэхтээх буоларгытыгар ыҥырабыт уонна хайаан даҕаны ыраах айаҥҥа турунар буоллаххытына саппаас үнстүрүмүөн, көлөһө, ичигэс таҥас, ичигэс ас бэйэҕитин кытары илдьэ сылдьыҥ уонна хайаан даҕаны паараҕа туота тыгара түүнүн-күнүһүн булгуччулаах. Сатыы сылдьааччылар уоту тэйитэр элимиэннэри таҥаскытыгар, малгытыгар илинэргитин өссө биирдэ санатабыт. Билигин сүрдээх хараҥарар эрдэ, онон барытын суол быраабылатын тутуһан сылдьаргытыгар өссө биирдэ ыҥырабын. Манан иһитиннэриим бүтэр, этэҥҥэ айаннаа, Көрсүөххэ диэри. Күннэй махтанабыт, чахчы тэһэпкэ эппит. Оҕо наһаа да үчүгэйдик өйтөн суруйууга хайаабыт. Билигин уонна оҕолор эдэр ыччаттаҕын улахан өссө наушник кэтэллэр. Истибэттэр. Истибэттэр. Төлөпүөннэрин тута сылдьаллар. Төлөпүөннэрин тута сылдьаллар, наушниктаахтар. Инник олох гынымаҥ диэн этиэхпит наада уонна ити оҕо хэпкэ этэрэ. Биһиги улахан дьон оҕолорго холобур буолар буоллахпыт. Уонна билиҥҥиттэн эһиги бэйэҕит үөрэтэ сылдьыҥ бу күөх уокка, от күөх уокка биирдэ туоруугун, сорохтор били ужук хүүрэн аастым олох мощный эппинин диэн ардыгар били ханыылар инник буолбатах. Ыксыы уохтааххын. Суолга иискэ опсаны сэрэхтээх буолуохтааххы, тоойо тергеттон билигин халтыраан даҕаны, кырдьык ити этерин курдук улахан массыына кэнниттэн хаар быыла үрдээх туман курдук үөскэтэр, онон киһи эмиэ Хуоппар да көрүмүөн сөп, туорааччы да көрүмүөн сөп, онон дьэ кырдьык сэрэхтээх буолуҥ. Уонна Алексей наһаа үчүгэй аҕам хаастаах дьонугун светофорунан туоратааччыгын дии. Аха, ис иһиттэн оло бараларын кэтэһэн туран туората турарын биирдэ көрбүтүм. Эһиги эмиэ Алексей курдук буолаарыҥ диэн этэбин. Сөп, салгыы барабыт. Үтүө күнүнэн биһи нэһилиэкпит аата Тараҕай диэн диэбиттэр, сөп? Бэт интэриэһинэй истибитиҥ? Былыр Тараҕай бигэ диэн бухатыыр олорбут эбит, олус кини ону кини аатын ылбыппыт эбит, ол киһи аатын ылбыппыт эбит диэн этэллэр. Манна биир илдьит бар, Маҥаас диэн бөһүөлэк Үөһээ Бүлүүгэ баар. Ингушетия киин куората Магас диэн. Эмиэ бэрт интэриэһинэй эбит. Улуускутун эмиэ этээрин сөп. Биһиги нэһилиэкпит Эдьээн диэн Уус Маайа улууһа нэһилиэкпитин арыйбыт тоҥус киһи аата Эдьээн. Онон эбэҥкилэр национальнай нэһилиэкпит диэн ити курдук ыыталлар. Онто биһи биэриибитин салгыы ыытабыт, ол курдук дьэ билигин кистэл буолбатах, саха ыччата дьэ Инстаграм ситимин бэккэ диэн баһылаан турар. Оннук ээ. Манна дьэ араас күлүүлээх видеоларын устан ыыталлар, лайк бөҕөнү хомуйаллар. Дьону биһи көрө-көрөбүт, оттон бу туохпут, олохпут кыра кыһалҕалар умнан тураммыт. Киһи аралдьыйар буоллаҕа дии. Уонна дьон бэйэлэрэ туспа интэриэстээх да буолаллар, дьону кытары билсэллэр, уонна оттон ити хаҥаттан хаҥа туох эрэ идея киирэллэр. Онон оттон билигин биһиги... Олор була вайнердар диэн аттылар. Аха, вайнердар күлүүлээҕи усталлар дии. Ол видеоларын көрөммүт дьэ олохпут кыһалҕатын умнан дьэ хынньаммыкка дылы эмиэ буолабыт. Олортон биирдэстэрин кытта биһиги корреспондеммыт Аскалон Семенов көстөн кэпсэттэ. Аныгы кэмҥэ саха ыччаттара көр-күлүү жанрын баһылаан, күннэтэ интернет ситим нөҥүө көрөөччүлэрин күллэрэллэр, сэргэхситэллэр, күннээҕи олох кыһалҕаларыттан аралдьыталлар. Ол да иһин буолуо, саха дьоно үөрүүнү кытары кинилэр кылгас видеоларын астына-дуоһуйа көрөллөр, сэргииллэр. Билсэн кэбиһиҥ, Сайдам КВН хамаандата. Билигин былааны кылгастык команданы кытта билсиэхпит. Ол курдук плана бу Степа, Сергей уонна Долун. Бу киирбит-тахсыбыт сытыы-хотуу эдэрдии эрчимнээх уолаттар кыра бириэмэ иһигэр Инстаграм социальнай ситимҥэ сөҕүмэр элбэх ахсааннаах сурутааччыны мустулар. Хамаанда салайааччыта Афанасий Ануфриев Сайдамы субу курдук билиһиннэрэр. Сайдам диэн былаана биһиги бастаан 2018 сыллаахха КВН команда курдук хайаабыппыт. түмсүбүппүт хэп. Ол нинем лаана уолаттар бары оскуолаҕа саха КВН оонньууларыгар оонньуур этибит, бэйэ-бэйэбитин өйдөөн хайыр этибит, көрөр этибит. Уонна бу студенныы тахсан бараммыт уолаттар бэйэ-бэйэтин билсэн маннык сайдам КВН хамаанда диэни хайаабыппыт, төрүттэммиппит. Айар үлэҕэ идея сүрүн миэстэни ыларын сайдам уолаттара ордук чорботон бэлиэтииллэр. Үксүн тохха хайатыбыт, били актуальный темаларга. Билин бу билигин бу Хакаби сиригэ куоракка туох буола турарынан инде курдук били олоххо баарына били нучалы таха жизаны били кырты күлүү гынан дьоҥҥо били чугас буолун гына еме ону маны шутии гынан бу баадык видео тыннык толкуйдааммыт ыстааччы үксүн Атаванья диэн уосанан тобулта. Бэһили олохта хайанааны камераттан кыбыстыахтаах буоны курдук. Аа вот. Аа тыла үчү олохта хайанааны аны бээн бэһили олохта хайанааны. Кырдьык, олоххо баары уустугурдан буолбакка, күлүү-элэк курдук көрдөрөр быдан табыгастаах курдук. Көрөөччүнү кытта ыкса бодоруһууга киниэхэ чугас буоларыҥ ирдэниллэр. Аны туран маннык курдук бэтиэхэлээх видеолары устарга улахан анал тэрил наадата суох эбит. Вайн устарга маннык курдук сүрүн быраабылалары бэлиэтиэххэ сөп. Ол курдук, бастатан туран, бэйэ обраһын толкуйдуохха наада, образ көрөөччүгэ өйдөнүмтүө уонна туох эмэ ис хоһоонноох буолуохтаах. Иккиһинэн, сценарий суруйабыт уонна ханна уһуллуохтааҕын чопчу быһаарабыт уонна устабыт. Бу манна биһиэхэ үчүгэй хаачыстыбалаах фотоаппарат эбэтэр аныгы смартфон көмөтүрэх буолуоҕа. Ол да буоллар, өскөтүн айар үлэҥ таһаарыылаах уонна кэскиллээх буоллаҕына, смартфоннарга эрэ иҥнэн турбакка, анал тиэхиньикэни туттуу, сылтан сыл ахсын хаачыстыба туһугар туруулаһыы туох куһаҕаннаах буолуой? Бу да түгэҥҥэ сайдамнар былааннара үгүс. Аны туран, уолаттар айар үлэлэрин номнуо Арассыыйа сыанатыгар билиһиннэрээри кынаттарын куурда сылдьаллар эбит. Бу буллаҕына барыта хатаннаҕына эһэр. Бу буллаҕына тохсунньу ыйга 2021 сылга Сочига аан дойдутааҕы КВН фестивалыгар хайар дьабыт, барары дьабыт. Тону хайдах буолары барыта хайан иһэ дии көстөн иһэ. Долгуйа дьабыт. Долгуйуу. Онно бара мечта. Багана ула. Барыта сатаннын, санаа хоту табылыннын диэн уолаттарга үтүө санаабытын оргууй сахалыы сэмэйдик ыытыаххайыҥ. Сайдамнарга ситиһиини баҕарыаххайыҥ. Аскалон Семенов, Александр Жуков, Дьокуускай. Ити курдук бэт интэриэһинэй вайнердары устар уолаттары кытары Аскалон көрсөн кэпсэппит. Аны туран манна хуруйаллар ити оҕо наһаа да үчүгэйдик өйтөн хуруйууну хуруйбут эбиттэн сэрэхтээх буолуҥ диэҥҥэ эппит. Уоннаттан ити сотовай туһугар этэрэр буоллахха билигин төрөппүттэр наһаа сотовай гоохтор буоллар били интернеттэн туох баар сонуннарын көрөллөр доҕотторун атастарын одноклассниктарын ону били оҕолоро ийээ ийээ тугар хайа тохтоор тохтоон бараҥын тугар инник курдук оттон оҕо бэйэтэ бэйэтигэр хаалан хаалан хөпчү бэйэтэ суота болҕомто ууруллубакка төһө даҕаны ти сотовай биһигини аралдьыттар иһин биир эһиги дьиэ кэргэҥҥитигэр бардаххытына мин ханыахпар сотовайгытын олох ыраах сиргэ үлэни доҕотторумнан ууран кэбиһиҥ онутон дьиэ кэргэҥҥитигэр оҕолоргутугар быдан элбэх болҕомтото ууруҥ диэн сүбэлиэм этэ Саҥа күннэр дорооболоруҥ диэн манна ыыппыттар Ньурба Чаппандатын тоҥустар ааттаабыттар Чаппанда диэн суолтата тииҥ уйата диэн үһү диэн бу бэйэлэрин санааларын суруйаллар. Манна Хаҥалас улууһугар Ой Нөмүгү диэн баар. Биир киһи куораттан Покровскайга баран иһэн сылайбыт. Онно Ой не могу диэбит. Онтон атын аттаммыт диye. Манна эмиэ атын версия бар. Ой Нөмүгү Хаҥалас улууһун бөһүөлэктэрин историятын кэпсээҥ эрэ хаҥаластар. Ой не могу диэбит үһү нуучча кыыһын уоран иһэн очуостан очуоска ыстан диэбиттэригэр диэн истибитим диэн манна эмиэ бэйэлэрин санааларын суруйбуттар. Үөһээ Бүлүү Оҥхойуттан оронон Мэҥэ Хаҥалас томторугар тахсан күндү кийиит буолан олоробун диэн баар диэбиттэр. Гея дорообо мин ыытыыларбын тоҕо аахпаккытый, постоянно ыытабын да көрбөккүт диэбиттэр. Мин дойдум Чүүйэ, Ходоро нэһилиэгэ Чоочо баай дойдута олус киэҥ историялаах, мин тапталлаах дойдум диэбит. Онон биһиги Чүүйэлэргэ Ходоро нэһилиэгэр эмиэ эҕэрдэбитин тириэрдэбит. Үөһээ Бүлүү Оҥхойо Үөһээ Дьааҥы Оҥхойуттан кустугунан көтөн кэлбит кыыс аатынан ааттаммыт диэн номох баар. Онон Пелагея Алексей дорооболоруҥ диэбиттэр. Дьэ бу курдук илдьиттэргитин ыытыҥ, биһи билигин кылгас тохтобулга барабыт. Черная пятница в салонах «Торнадо» с 21 по 30 ноября. Сумасшедшие скидки на роскошные шубы, дубленки, парки и пуховики. «Торнадо» – все лучшее для вас. А что здесь происходит? Министр экономики сейчас даст комментарий по... Цену на нефть? А вы откуда знаете? Не я, а российская газета. Российская газета. Расскажем главное. Новый год – праздник волшебства и сказки. Наши товары создадут праздничную атмосферу. Волшебство приходит вместе с Азбука. Хлебопекарня «Партизан» ведет свою деятельность с 2007 года. Свежий хлеб, торты, рулеты, пирожные стали визитной карточкой предприятия. Тукаам, килиэпкин барыгын аал эрэ. Билигин баттаһа минньиэс килиэбин күөччэхтээн сиэхпит. Хаптаҕас бараньалаах күөччэх. Хайа, килиэпкин ыстаан кээспиккин дии. Бартыһаамыт килиэбин наһаа да минньиэс. Маннык сиирбэһэ билүүбүт. Добрые традиции прошлого, бережно с теплотой перенесены в рецептуру сегодняшней продукции. Главным остаются традиционные способы производства изделий, старинные рецепты и уважительное отношение к продукции. Когда приезжаю в деревню, всегда покупаю партизанский хлеб, потому что он самый вкусный. Ытык-мааны республика олохтоохторо. Үйэлэргэ оҥоһуллан кэлбит аһытынан оҥоһуллубут килиэбэ бартахан килиэбэ өрүү остуолгутугар баар буоллун. Минньигэстик аһаан. Далбар Хотун. Саха дьахтарын маанылаах, ымыылаах өрө тутар күндү аата. Далбар Хотун эдэркээн кыыс оҕоттон, эргэ сүктэр кэмчиэ кийииттэн, оҕотун түөһүгэр көтөхпүт ийэттэн, сиэнин сыллыыр эбээттэн үүнэн, сайдан тахсар. Аах, суруттар Далбар Хотун сурунаалы. Дорооболоруҥ, күндү көрөөччүлэрбит, өссө төгүл санатабыт эһигини кытта бу түһэ сырда ыытааччылар Пелагея Буртахова уонна Алексей Лукин бииргэ буолабыт. Бүгүн чэбдик чэппиэр сарсыардата үөрэ-көтө биһигиннин салгыы буоларгытыгар махтанабыт. Наһаа элбэх илдьиттэр кэлэллэр. Уонна үчүгэй сонун баар сеп. Дороб сонун. Дорооболоруҥ Майаҕа саҥа Дмитрий Ходулов аатынан культура киинэ тутуллан үлэҕэ киирээри турар. Бу Майа уонна Мэйэ Хаҥалас олохтоохторугар наһаа үөрүүлээх дьыала. Ол курдук саҥа дыбарыаска Майатааҕы народнай театр, Майаҕатааҕы хор, Көөчөөн көрө мини-театр, аатырбыт Кыталык үҥкүү ансаамбыла Үүнэр көлүөнэ театра онтон да элбэх тэрилтэлэр киириэхтэрэ. Бу дьиэ тутуллуутугар үлэлэспит, сүүрбүт-көппүт дьоҥҥо сиртэн халлааҥҥа тиийэ сахалыы истиҥ махталбытын тиэрдэбит. Үчүгэй сонун. Оннук. Кырыы сир Туобуйа диэн төрөөбүт сирим Быракаан үрэҕинэн охсуллар, онон дьэ Туобуйаларга эҕэрдэ, бииргэ үөрэммит доҕоттор бар диэн суруйаллар. Манна ыыппыттар һэп. Уус Алдан Тандатыгар сыалдьа хаалбыт диэн сир баар да, ким сыалдьыта тоҕо хаалбытын ким да билбэт диэбиттэр. Маны эмиэ суолтатын билэр буоллаххытына этээриҥ, билигин салгыы халлаан туруга. Саха сиринээҕи күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн бүгүн күнүс киин улуустарга 17 20 градус тымныы буолуоҕа, Илин эҥэр 18 24, соҕуруу улуустарга 12-16, Бүлүү бөлөх улуустарыгар 18-19 градус тымныйыаҕа. Өлүөнэ ылын тардыытынан бүгүн күнүс 19 21 градус тымныы, арҕаа улуустарга 17 20, Халыма Индигир улуустарыгар 14 28, Дьааҥыга 19 23, хотугулуу арҕаа улуустарга бүгүн күнүс 8-18 градус тымныы буолара күүтүллэр. Дьокуускай куоракка буһар сыарда 6 чааска 19 градус тымныыта. Салгын баттааһына 756 миллиметргэ тэҥнэспит. Күн устата куораппытыгар хотугулуу арҕааттан сөкүүндэҕэ 4-9 метр түргэннээх тыаллаах буолуоҕа. Күнүһүн салгын температурата Дьокуускай куоракка 17-19 градус тымныы буолара сабаҕаланар. Дьэ итигирдик күндү биһиги көрөөччүлэрбит сарсыардаттан тапталга билинии баар. Наһаа үчүгэй буолбатах да. Кэргэммин, чыычаахпын Бегышева Галина Арсентьевнаны наһаа күүскэ таптыыбын. Наһаа үчүгэй кырасыабай кыыс. Эйигин олоҕум тухары таптыам диэн Дима кэргэнигэр тапталга билиммит. Наһаа үчүгэй буолбатах да. Эһиги эмиэ сарсыардаттан кэргэҥҥит настроениетын көтөҕөн, тапталга эмиэ билиниэххитин сөп. Бүгүн эр дьон күнэ, эр дьоҥҥо эмиэ. Бартыһаан диэн бөһүөлэк баарын билэбин, онно уруккуттан партыһааннар баалларыттан ааттаммыта буолуо дуу диэн ыйыппыттар. Оттон буолуо арааската. Сөп, ото билигин биһиги салгыы өрөспүүбүлүкэ сүрүн сонунугар болҕойуохха. Саха сир информационнай биэрии сарсыардааҥы таһартын саҕалыыр биэриини Алексей Семенов ыытабын. Дорооболоруҥ. Пенсионердар сылга биирдэ ылар төлөбүрдэрин үлэ министерствота үрдэтэр туһунан этии көтөхтө. Ол эбэтэр, билигин сокуон быһыытынан үлэһит пенсияҕа уурбут харчытын тахсар болдьоҕор диэри хамнас алын кээмэйиттэн 5 бырыһыаны куоһарбатах буоллаҕына, бары уурунуутун тута аныыллар. Онтон 5 бырыһыаннара 5 бырыһыантан элбэҕи уурбут үлэһиттэргэ накопительнай чаастар хас ый аайы үллэриллэн бэриллэр. Маныаха үлэ министерствота накопительнай чааһы биирдэ аныыр туһуттан 5 бырыһыаннарынан хаалларбакка ирдэбили 20 бырыһыаҥҥа диэри үрдэтиэххэ диэн этиилээх таҕыста. Маны сэргэ тохсунньу маҥнайгы күнүттэн пенсияҕа эбии атын уларыйыылар эмиэ киириэхтэрэ. Коронавируска сутуллубут контактаах дьон өскөтүн ыалдьыбыт сибикилэрэ суох буоллаҕына, аны тестаабат буолуохтара. Оччотугар алтыһа сылдьыбыт дьонтон анализ ыла барбакка тута изоляцияҕа олороллорун ирдиэхтэрэ. Онон бу нэдиэлэттэн саҕалаан дьаҥ-дьаҥнаах киһини кытта алтыспыт дьонтон тест ылаллара тохтоото. Ол эрэн өскөтүн контактаах киһи ыалдьыбыт туруктаан биллэхтэринэ, анализ хайаан да ылыллыахтаах диэн правительство дьаһалыгар ыйыллар. Жатайга канализационнай кирдээх уу устар ситимин ыраастыахтара уонна саҥардыахтара. Бу манна канализация уутун ыраастыыр станция тутуутун ыытар туһунан конституционнай сөбүлэҥ өссө бу сайын республика правительствота олох-дьаһах коммунальнай хаһаайыстыбаны уларыта тутууга фондатын кэтээн көрөр көрөр корпорацията уонна водоканал компания икки ардыларыгар сөбүлэҥ түһэрсиллибитэ. Маныаха күн бэҕэһээ Ил Дархан Айсен Николаев корпорация генеральнай директора Константин Цицин итиэннэ Кэтиир Сэбиэт председателэ Сергей Степашинны миэстэтигэр тиэн эбийиэк саҕалааһынын көрдүлэр. Саҥа тутуу сууккаҕа 3 тыһыынча кубическай миэтэрэ иэннээх ууну ыраастыаҕа, бастакы түһүмэххэ балтараа тыһыынчалааҕы үлэҕэ киллэриэхтэрэ. Былаан быһыытынан саҥа эбийиэк эһиилги сыл бүтэһигэр түмүктэниэхтээх. Покровскай куоракка 15 «Мой бизнес» диэн өҥөнү оҥорор киини арыйдылар. Бу кииҥҥэ предпринимателлэр, олохтоохтор, ону сэргэ бизнес арыныан баҕалаах дьон биир түннүктэн туох баар өҥөнү ылыахтарын сөп. Холобура, саҥа саҕалааччыларга нолуок боппуруостарын, табаарга, өҥөҕө ирдэнэр сертификаттары ылыыны, бааҥҥа счетту арыйыыны предприниматель быһыытынан регистрацияны ыларга көмөлөһүөхтэрэ. Ити таһынан бизнес эйгэтин үлэһиттэрэ урбаанньыктарга көрүллэр өйөбүллэри хайдах туһаныахха сөбүн бу киинтэн туоһулаһыахтарын сөп буолуо. Саҥа офис бэчээт дьиэтигэр арылынна, үлэ биллэр бичиинэнэн удаленно олохтонор. Үчүгэй сөптөөх дьиэ-уот булбакка эбэтэр оттон араас помещениеларга билигин аренда быһыытынан үлэлии турбута. Онтон бу дьэ бүгүн үөрүүлээх быһыыга-майгыга оттон бу бэйэбит офиспытын арыйдыбыт. Онуттан уже бу бэйэтин көмөтүн көрдөрөн уже элбэх предпринимателлэргэ, урбаанньыттарга оттон көмө киллэрдэ. Бу консультация да быһыытынан, араас юридическай даҕаны көмө быһыытынан, ол курдук биһи урбаанньыттарбыт бу сылга уже 2 миллионтан тахса көмөнү бу центр мой бизнес через уже ылан олороллор. Онон сүрдээх үчүгэй хайысха диибин. Онон бу предпринимательство министерствота уонна бу нас проект бу предпринимателлэргэ көмө диэн программатынан киирбитинэн сүрдээҕин диэн биһи улуус үөрэн турабыт. Бүгүн норуоттар иккардыларынааҕы табаахтан аккаастаныы күнүн бэлиэтибит. Бу сылга сэтинньи 19 күнүгэр түбэстэ. Аан дойдутааҕы доруобуйа харыстабылын түмсүүтэ суруйарынан сылга тыҥа искэнтэн өлбүт дьонтон 90 бырыһыннара табахсыттар. Бронхиттаабыттартан 75 бырыһыннара уонна сүрэхтэрэ тохтоон орто дойдуттан күрэммит дьонтон 25 бырыһыннара эмиэ табахсыттар эбит. Ону сэргэ бүтүн аан дойду үрдүнэн хас уон сөкүүндэ ахсын биир буор табахсыт хайаан да өлөр. Онон бу төрүттэммит күнүнэн сибээстээн бары нэһилиэнньэҕэ табаах доруобуйаҕа туох буортулааҕын сырдатыы, табахтааһыны аччатыы сыаллаах тэриллибитэ. Кикбоксиҥҥа Россия чемпионатын Дьокуускайга аны саас муус устар ыйга ыытаары былаанныыллар. Былаан быһыытынан бэһистэн саҕалаан 11-гэ диэри буолуоҕа. Правительство председателин бастакы солбуйааччы Алексей Колодезников тэрээһин боппуруогар мунньах ыытта. Онтон чемпионат норуоттар иккардыларынааҕы стандартынан К1 форманнан ыытыллыа. Күрэхтэһиигэ аан дойду уонна Европа чемпионнара кэлэллэрэ былааннанар. Ону тэҥэ республикатааҕы кикбоксиҥҥа федерациятын президенэ, ЛОРК генеральнай директора Сергей Ларионов наҕараада кэмигэр национальнай колориттаах мэтээллэри туттарыахха диэн этиилээх таҕыста. Бу чааска сонуммут инник, көрсүөххэ диэри. Күндү көрөөччүлэрбит, эһиги бар булаҥҥыт, биһиги үлэлиибит, хамныыбыт, оннуттан биһиэхэ көхтөөх сылгытыттан биһиги махтанабыт. Хамныыбыт де. Ото жахчы оннуга биһи көрөөччүлэрдээх буолан хассыар дахсын долгуйа-долгуйа үлэбитигэр кэлэбиттим. Сэ биһиэхэ манна наһаа шөй тугу хаҥарбыппытын тутатына бээлэригэр хайаан иһэллэр эбит, ылынан иһэллэр эбит. Били баарын сотовай туһунан кэсиппит дьиэҕитигэр тиийдэххитинэ суотабайгытын көрүмэҥ, үлэ кэннэ диэн. Дьэ, ону манна эппиттэр. Дьүөгэлэрбин эрэ кытта буолбакка, билигин үлэ дистанционно ыытылларын туох баар үлэбитин Төлөпүөнүнэн быһаарсабыт дии. Ол иһин телефон туппатахха көрбөтөххө айдаан буолар тэрилтэбититтэн диэн били барта барта хуруллар булаачы. Халгыы барабыт. Ге Алексей үтүө күнүнэн Уус Алдан улууһугар Түүлээх нэһилиэгэ диэн баар. Истибиккит буолуо, бу манна былыр былыргыттан сүрдээх элбэх кыыл үөскүү сылдьыбыт диэбиттэр. Бүгүҥҥү күммүт дьэ хайдах буолар Алексей? Сарсыардабытын хаҕалаатыбыт, оттон халҕыы эмиэ биһигини үлэ күүтэр. Онон оттон хас биирдии киһи кэтэһэр буолуохтаах. Манна гороскоп, гороскоп диэн дьон хаамай ону күүтэр дуу диэх ханаам ардыгар кэлэр. Эһиэхэ анаан сулустар тугу кэпсииллэр рубрика. Хой бэлэлээхтэр ыарахаттартан толлума, барыны бары кыайыаҥ-хотуоҥ, хайдах бааргынан сырыт, сирэй көрбөх буолума, доруобуйаҥ бэрт, кыах-күүс баар. Оҕус бэлэлээхтэр, ким эмит кытта кыыһырсыбыт буоллаххына кэпсэтиини бастаан саҕалаа диэн сулустар сүбэлииллэр. Суруйар, бичийэр, уруһуйдуур дьоҥҥо ордук табыгастаах күн. Игирэлэр, Бэйэҕиттэн аҕа саастаах дьону кытта уопсай тылы түргэнник булуоҥ, көмөҕө наадыйдаххына өйүөхтэрэ, өйдүөхтэрэ, саҥа бырайыактары ылсарга тиэтэйимэ, тохтуу түс. Рак бэлиэлээхтэр. Туһалааҕынан, интэриэһинэйинэн дьарыктан, дьиэ түбүгүттэн босхолоно түс, дьон эппитинэн сылдьыма, бэйэҥ баҕа санааҕын эмиэ учуоттуурга үөрэн. Хахай бэлиэлээхтэр. Холку буол, эн үтүө сүбэҕэр бииргэ үлэлиир дьонуҥ, аймахтарыҥ наадыйаллар. Сыыһаны, алҕаһы оҥордоххуна уолуйума, айманыма. Кыыс бэлиэлээхтэр, олоххо тулалыыр эйгэҕэ буола турар быһыыга-майгыга интэриэһиҥ өссө эбии күүһүрүө, сатаан кэпсэтэриҥ элбэҕи быһаарыа. Ыйааһын бэлиэлээхтэр, соһуччу кыра уларыйыы күүтэр, саҥа суолу хайар, тобулар кэмҥин сулустар күүскэ өйүүллэр, барыыны-кэлиини бу күн тохтот. Скорпион бэлиэлээхтэр, булугас өй, түргэн туттуу курдук хаачыстыбаларгын таба туһан, оҥоруохтааххын сарсыҥҥыга көһөрүмэ. Эйигин сэмэлиир түгэннэригэр улаханнык кыһаллыма, бигэ санаалаах буол. Охчут бэлиэлээхтэр, олох бары эйгэтигэр тупсуу барыаҕа, алтыһар дьонуҥ тустарынан элбэҕи билиэҥ. Дьоҥҥо сөбүлэтэр, биһирэтэр дьоҕурун күүһүрүө, аһыыр аскын көрүннэххинэ сатанар. Чубуку бэлиэлээхтэргэ бу күн ханна да хойутуу сатаама диэн сулустар этэллэр. Настроениен олус үчүгэй, үөрэ-көтө сылдьан. Сонуна ааспыттан, туһаттан тахсыбыттан аккаастан. Күрүлгэн бэлиэлээхтэр ыраах айаҥҥа турунуоххун сөп, саҥа соруктар, эбэһинэстэр күрдьүк курдук үллэ турар чинчилээхтэр. Чугас доҕорун күүскэ таптыырын өйдүөҥ. Балыктар, саҕалаабыт дьыалаҕын бүтэр, дьиэ-уот үлэтигэр төһө кыайаргынан көмөлөс, түргэнник байа охсор саарбах бырайыакка кииримэ. Киэһэ тапталааххын кытта бииргэ буол. Дьэ курдук сулустарбыт тугу кэпсиилэрин биллибит, оннотто ти сүбэни-аманы туһанаммыт, биһи күннээҕи былааммытыгар хайыахпытын сөп ти, туттуохпутун сөп. Оттон эһиэхэ анонс курдук этэбит сотору кэминэн биһиэхэ саха сатаабатаҕа суох диэн рубрикабыт эмиэ тахсыаҕа. Ону тэҥэ бүгүн биһиги олус интэриэһинэй бу отчут урукку бу тоҕуһуонус икки тыһыынчалар ханатар маннык клип биһиги эһиэхэ анаан үөрэхтиэхпит. Ол курдук саҥа аат Поликарп Сысолятын олус интэриэһинэй клип устубутун дьон сэргэ сэҥээрэ көрбүт этэ. Номнуо бу Инстаграм сирэйдэригэр ону биһиги бүгүн эһиэхэ анаан сүрэхтиэхпит. Онон биһигиттэн ханна даҕаны тэйимэҥ. Биэриибитин салгыытабыт улуу суруйааччыбыт Алексей Кулаковскай сүүһүн туолбут эмээхсин айымньытынан смарт-библиотека иһинэн тэриллибит театральнай студия ааҕааччыларыгар уонна Сахабыт сирин олохтоохторугар испиэктээх бэлэмниир. Күүстээх репетицияҕа биһиги биир идэлээхпит Дьулус Иванов сырытта. Ча и аргыйдык жата. Таҕыстылар. Мусканы каталаатынан бэрээрэ, кырата сүйдэ. Бу курдук режиссер артыыс хас биирдии хамсаныытын тыл иччилээх дииллэринии тылын-өһүн чочуйар. Моно-испиктээххэ биир артыыс оонньуур. Чаас устата онлайн-испиктээх репетициятыгар сылдьан театр салгына кэлэргэ дылы. Смарт библиотека диэн былырын арылыыппыт хаҥа ааммытын ааҕааччыларбытыгар хаҥа арыйдахпыт дии онно бу культурнай центр үһүс этээскэ манна биһи оҕолору театр театрга үөрэтэбит театр книги диэн проектаахпыт оҕолор читательскай билет приобретайдаан бараннар босхо кэлэн биһиэхэ дьарыктаналлар. Аха, ол тугунан бу спектакль туруорабыт оҕолорго Бу спектакль бэйэтэ суруйааччы туох диэн этэ сатыыр олохпут наһаа кылгас маннык олорон хаалбакка иннигит диэки баран иһин диэн посыллаах спектакль моральбыт оннук онуттан күндү көрөөччүлэрбитигэр кырдьык олохпут олох түргэн баайы били чыычаах көтөн ааспыт курдук дииллэр дии ол иһин көрөөччүлэргэ эмиэ олорон хаалбаккаҕыт иннин диэки баран иһин. Улуу убайбыт Өксөкүлээх Өлөксөй сүүһүн туолбут эмээхсин айымньытынан туруорулла сылдьар үлэ силигин ситэн тыаһа-ууһа таҥыллар, уота-күүһэ туруоруллар. Бу хас биирдии сыананы ураты гына оҥорооһун. Мин ити холобура туох сүүһүн туолбут эмээхин ити аҕа били кырдьар сааһыгар онно ыарахаттардым. Бу холобура дьахтар киһи дьахтар киһи кырыйдаҕына хайдах состояниеҕа киирэри инигин холобура артыыспын кытта үлэлииргэ ыарахан этэ. Оннуттан дьонтон ыйытан, дьону көмөлөһүннэрэн, оннуттан үлэлии сылдьабыт. Сүрүн оруолу толорооччу эдэр кыыс Ольга Матвеева киһи ылла даҕаны толорор оруола буолбатах диир. Режиссер Саргылана Горохова артыыһы кытта анаан трениннаан, бэлэмнээн, турукка киллэрэн обраһар ярга көмөлөһөр. Биһиги бу айымньыны Бу хааччахтанар миэрэлэр баар буоланнар бу карантинынан сибээстээн бу монок спектакль талбыппыт. Мин оруолум буоллаҕына биир киһи олоҕо көстөр бу манна. Кини төрүөҕүттэн улаатан кырдьыҕар диэри. Туохха ити кини били оҕо эрдэҕинэ оҕо хайдах буолуохтааҕын да оны эмиэ бэйэн үөрэтэҕин оҕону били хайыр буллаҕым дии онтон кини улаатар эдэр кыыс подросток онно хаамай ыарырҕатарым диэн манна туох хаас орто хаас уонна кини эмээхсин оруолун толорорбор манна ыарырҕатабын. Балаҕан ыйыттан саҕалаан күн бүгүн күүстээхтик бэлэмнэнии үлэтэ барар. Көрөөччү спектакль премьератын номнуо бу ый Хүрбэ сэттис күнүгэр Smart библиотека YouTube ханаалыгар күнүс 2 чаастан көрүөҕэ. Дьулус Иванов, Александр Жуков, Афанасий Ноев, Саҥа күн, Дьокуускай. Күндү көрөөччүлэр дьэ бу курдук бэрт интэриэһинэй испиктээҕи көрүҥ диэн бука барыгытын ыҥырабыт. Оннук. Себоттон биһиги билигин саха сатаабатаҕа суох диэн саҥа күн иһинэн тахсар сыһыарыыны олус дьон сөбүлээн көрөр дии. Онуоха бүгүн биһи Софья Наумованы кытары быһа эпииргэ холбонобут. Соня үтүө сырда. Үтүө сырда. Үтүө күннэн Алексей, Гея приветтарыҥ. Доруобуйа төрдө төһөҥ эмтэлээх аһы остуолгар уураргыттан саҕаланар эбит буоллаҕына, туох баар үчүгэй барыта дьиэ ис эйгэтиттэн саҕаланар. Бүгүҥҥү саха сатаабатаҕа суох таһаарыыга биһиги интерьери, мебели төһө сөпкө кырааскалыахха сөбүн туһунан Даайа Заворосинаны кытары быһа эфирга аҕыйах мүнүүтэннэн тахсыахпыт. Аха, дьэ бэт интэриэһинэй эбит, хайаан даҕаны көрүөхпүт, күндү көрөөччүлэр дьэ Софья Наумова бэт интэриэһинэй ыалдьыттары бүгүн эмиэ таһаарар эбит, онон олох ханна даҕаны тэйбэтиҥ, тэйбэккэҕит биһини көрүҥ уонна Steam Roll диэн клиппутун бүгүн эмиэ сүрэхтиэхпит. Салгыы Билигин Саҥа күн биэрии саха сатаабата суох сыһыарыыта Саҥа дьыл мин алаһабар диэн күрэх биллэрэр. Өскөтүнэн саргылаах Саҥа дьылы көрсө уһанар, иистэнэр, кырааскалыыр, дьиэ ис-тас эркинин тупсарар буоллаххына, кытын диэн ыҥырабыт. Хайдах киэргэппиккитин кэпсээҥ. Кистэлэҥҥитин сэгэтиҥ, үтүө үгэскитин үйэтитиҥ. Оҥорбут, киэргэппит кэрэ көстүүнү видеоҕа устаныытыҥ уһуна үс мүнүүтэттэн элбэх буолуо суохтаах. Бастыҥ оҥоһугу, киэргэтиини биэриигэ таһаарыахпыт. Күрэх условиятын буоллара көстөр Инстаграм сирэйгэ сиһилии билсиҥ. Үлэлэргитин «Саха сатаабата суох» диэн хэштегынан бэлиэтээҥ. Үтүө мааны алаһаҕытыгар Саҥа дьыл аптаах күнэ! Сырдык тапталы уйалаатын! Саамай бастыҥнары сыаналаах бириистэр күүтэллэр. Ити курдук саха сатаабата суох сыһыарыны көтүппэккэ көрүҥ диэн барытын ыҥырабыт. Оннуттан өскөтүн күндү көрөөччү эһиги бу сыһыарыга кыттыаххытын баҕарар буоллаххытына уһанар, иистэнэр, уруһуйдуур буоллаххытына бука диэн онно ол үлэлэргитин киэҥ эйгэҕэ көрдөрүөххүтүн баҕарар буоллаххытына биһиэхэ WhatsApp-пыт нүөмэригэр суруйан ыытыҥ эбэтэр бу Инстаграммыт сирэйигэр эмиэ суруйан ытыаххытын, хаартыскаҕа түһэрэн ытыаххытын сөп. Биһиги онно эһиэхэ эрийэн тиийэммит бу саха сатаабата суох сыһыарыга герой быһыытынан көрдөрүөхпүт. Аха. Георгий Белоусовка алгыстаах ааттар диэн кинигэтин иһин улахан махталбын тиэрдэбин. Бу сурунаал хаартыскалары ахтыылары аһара умсугуйан аахтым, чахчы кыайыны уһансыбыт дьоҥҥо эмиэ махтал. 1945 сыллаах сыллаах. уолаттарга диэбит Мария Николаева Сунтаар Аллыҥатыттан суруйар. Дьэ билигин клиппытын сүрэхтиир түгэммит тосхойдом, Поликарп Сысолятин диэн саҥа аат уонна Дьөһөгөй бөлөх биһиги эфирбитигэр скайп нөҥүө холбононор. Поликарп, үтүө сарсыарда! Үтүө сарсыарда! Үтүө сарсыарданан Алексей, Саха олохтоохторо. Аха, Дьөһөгөй бөлөх эмиэ сарсыардаттан олороллор эбит, арааската сарсыардата репетиция буолбут быһылаах. Севдьи бу клип туһунан баһаалыста биһи көрөөччүлэрбитигэр сырдат эрэ. Аха, то биһи бу клибы балаҕан ыйыгар уступ, балаҕан ыйыгар уступпут, уста хаҕылаан баран олох бile хаар түһүөр диэри устубуппут. Аны аата бэт интэриэһинэй эбитте. Аар хатыҥ индиан били ааттаах буолахтарына били хибэкки дуя индиан ааттаах айпохтарына эһиэнэ стиморол диэн. Дьэ бу туһунан? Оттон стиморол жвачка биһиэхэ отто тоҕуһун ыстартан баар, рекламатын бары өйдүүгүт, билиҥҥээҥҥи дереварди стиморол ол иһин буллаҕына биһи бу ырыа ааптара айгылаантан көрдөстөхпүтчи, ырыа ааптара айгылаан бу кэмнэргэ өһөр түбэһэр тыллаах-өстөөх, мелодиялаах ырыа тоһуруй диэбиппит, көрдөспүппүт. Ону айгылаан стиморол жвачка ол туһунан это жвачка туһунан буолбакка бу ырыа тылларыгар стиморол диэн тыл баар, ол иһин бу ырыаны стиморол диэн ааттаабыт. Дьөһөгөй бөлөх туһунан туга этиэҥ этэй? Оттон Дьөһөгөй бөлөх бу уолаттар олороллор. Эйиэхэ буоллаҕына ити ырыаҕар тыаскын ускун оҥорор буолуохтаахтар дии, ити гитаралаахтар им быһылаах көрдөххө. Ата дьиҥинэн эттэххэ туох буолла? Образ курдук. Программа буолла дии. Онтон били урукку группаларга хаяннан маннык колоритный уолаттар баар буолаллар батта. Ол аата көрөөччүлэргэ өйдөтөн Уонна били бэм хоҕотох маннык хайаамаарыбын. Тахсымаарыбын диэн. Доҕотторгун кытта өйдөөмүөхтэрин хэп дьон бу стиморол диэн өссө бу дьөһөгөй ачкылаах уолаттар олорол туох-туох бу хаҥа бөлөҕөй диэн токкуйдохторун сөп ону бу эһиги урукку кэми көрдөрөр буоллаххыт туу хайдах ту Алта биһи уопсайынан бурдук бэйэбит били оҕо ааспыт оҕо ааспытыттан маннык атрибуттар бааллар, хээкирдэр бааллар, бу кэтэн олорор мастеркаларбыт. Тугу өйдүүрбүтүн уопсайынан именно хаһыс эрэ диэн буолбакка 1993-тэн 99-ка диэри уопсай маннык охваты. Онно улахан ити былыргы массыына баар, былыргы Восход мотоцикл баар, холобура. Ностальгия эбит. Өссө Титаник футболкалаах этиҥ дии. Титаник футболка то диэ омуртараатаахпыт үтүгүннэрэн. Ону оллаҕына түгэнэн туһанан махтанааччылар дии. Манна дэ биһи Хаҥалас улууһун Булганньахтааҕар тахсаммыт бу еще биир дьиэ кэргэҥҥэ Москвич массыына да баар, Восход мотоцикл да баар, онон түгэнэн туһанан бу Егор Александрович Устинов дьиэ кэргэнигэр улахан махталбытын тиэрдэбит. Уонна табаарыстарбытыгар Александр Шарин уонна Ганя Устиновка эмиэ биэхэ уонна оттон ыныр элбэх киһиттэн таҥас уларыстыбыт хайаатыбыт. Манна бытархай магнитофон да буоллун, ким былыргы таҥастааҕый, былыргы шарфик, баран кытай ырыынагын да хаһан кэлэбит онон барыгытыгар улахан махтал. Ата бу төһө кэм төһө кэм устата уһуллугут бу клибы? Ким уһулла уонна? Били пандемия кэмэ ровно ол иһин били ким эрэ хөтөллөр, ону аналиһын күүтэбит уһуубут, кэҥиибит. Гынан баран оттон туох баар нуорманы барытын тутустубут, илиибитин били сирэйбитин харахпытын сотто ырыттыбыт, бары мааскалаах ырыттыбыт, төһө кыалларынан тэйиччи сылдьа сатаатыбыт, онон уонна элбэх киһини муспатыбыт. Наһаа элбэх киһини. Маннык ото ыарахан кэмҥэ чахчы даҕаны маннык аралдьытар, саататар клибы көрөн наһаа мин биир бэйэм инстаграм сыһыарыны көрөн барамын олох урукку кэми санаабытым били Алексей Дюгун танцыга кыргыттарын күлүү дьар булааччылар уоттар били кытыттан көрөн тураллар ол кэминээҥи таҥас уонна манна ити стиморалы кытары таптал абылаҥар уйдарбыт уол ин хатара наһаа интэриэһинэй онон билигин бу клибы хахабыт хирин олохтоохторугар үөрэ-көтө үрэхтиибит Дьөһөгөй бөлөх уонна Поликарп Сисэлээттин диэн онтон бу саҥа ааттары көрөн дьон билигин үөрүөҕэ эһиэхэ махтал буоллун үтүө сарсыарданан онно бу курдук иннигит хоту баран иһиҥ туохтан да толлубаккаҕыт барыта этэҥҥэ буоллун. Олох ситиһиилэри баҕарабыт. Күндү доҕоттор Поликарп Сысолятин Инстаграмна страницатыгар хуруттаран, ыалдьыма күүтүмэн, доровой буолун. Кассиакка диэри. Кассиакка диэри. Тэтэбис тэҥҥэ үөрдүбүт. Уонна Стиморол диэн ааттаах клибым эһиэхэ анаан сүрэхтиибит. Ыйдаҥалаах биир киэһэҕэ эйиэхэ таптыырбын эппитим Онуоха эн соһуйаҥҥын кыыһырбыттыы туттубутуҥ туттубутуҥ Тобукпар кууран тапталбар билинэн ырабын ыллан этэрбин этэн дьэ диэммин мин уоскуйбутум эппиэти эрэйэн кэтэһэн турбутум мин эмиэ таптыыбын дииргин кэтэспитим эн стимар олгун ыстыы турбутум Уга уокка дьэ түһэммин тылбыттан матан турбутум Эр ыламмын өссө биирдэ тайтарбакка мин эппитим мин эппитим Тобукпар туран тапталбар билинэн ырабын ыллан этэрбин этэн дьэ диэммин мин уоскуйбутум эппиэти эрэйэн кэтэһэн турбутум мин эмиэ таптыыбын дииргин кэтэспитим эн стимар олгун ыстыы турбутум Буорайаммын тыгылыйан халлааны көрө турбутум Ыйдаҥабын өссө биирдэ билинэн көрдүн сүбэлэтэ сүбэлэтэ Тобукпар туран тапталбар билинэн ырыбын ыллан этэрбин этэн дьэ диэммин мин уоскуйбутум эппиэти эрэйэн кэтэһэн турбутум мин эмиэ таптыыбын дииргин кэтэспитим эн стиморолгун ыстыы турбутум Тобукпар туран тапталбар билинэн ырыабын ыллан этэрбин этэн дьэ диэммин мин уоскуйбутум эппиэти эрэйэн кэтэһэн турбутум мин эмиэ таптыыбын дииргин кэтэспитим эн мин диэки дьэ хайыспытыҥ. Ээ, барахханда. Тапталыгар билини хатаатта даҕаны. Стиморолгын ыстыы турбутум да. Шабамын күллэр дибанна. Манна уруйаллар наһаа үчүгэй мин НВК-ны күнү быһа холбоон сылдьабын, наһаа сөбүлүүбүн. Үчүгэй клип оҕо хааспын ханаатым, Айыы уолун абразия мелодиялаах XA пигин ол кэминнэри санатар диэн этэллэр. Оттон бу Стиморол диэн ырыа тылларын айгылаан, тылларын уонна мелодиятын айгылаан айбыта. Бу ыйыппыттар Ахтылҕан Петрович төже ыллыыр клипка диэбиттэр. Эти Поликарп Сысолятин. Поликарп Сысолятин. Саҥа. Аха. Те оттон билигин биһиги халга оттон хонуннарбытыгар киириэх хабыллаҕа. Дьэ хадырмын үҥкүүгэ киирэн хааллыбыт. Билигин тэттик хонуннар. Бүтүн Арассыйатааҕы бастыҥ арт-объект күрэҕэ түмүктэннэ. Бу күрэх дойдуга үөрэхтээһин аҕыһын сылыгар ананна. Күрэххэ хамаандаҕа биэс киһи кыттан транспорт техникума кыайыылаах үрдүк аатын сүктэ. Ол курдук «Экспресс знаний» диэн арт-объект айан таһааран техникум тиэргэнин киэргэттэ. Дьокуускай куорат үһүс нүөмэрдээх поликлиникаҕа уонна Бэрдьигэстээх нэһилиэгин ыччата аан дойду үрдүнэн бүрүүкээбит пандемия кэмигэр үрүҥ халааттаах аанньалларга махталларын биллэрэллэр уонна бу курдук бааннары ыйаатылар. Итиэннэ нэһилиэнньэни бу ыарыттан харыстанан, тус гигиенаны уонна бэйэ-бэйэҕэ харыстабыллаахтык сыһыаннаһарга ыҥыраллар. Аан бастакытын Өлүөнэ очуостара паарка хайаларын буранынан дабайдылар. Саҥа суолу инспектордар Сергей Христофоров уонна Андрей Никодимов арыйдылар. Сергей этэринэн сайын уонна күһүн бэлэмнэнии үлэтэ ыытыллыбыт, бастаан үс чаас айаннаан үөһэ тахсыбыттар. Инникитин паарка ыалдьыттара квадроциклынан уонна буранынан 15 мүнүүтэ айаннаан үөһэ тахсалларыгар кыах үөскүөҕэ. Мин бу үлдьиттэри бириэмэ баара буоллар олох барытын тураммын ааҕыам этэ сөп. Манна бile улуустар, нэһилиэктэр ааттарын суолтатын эмиэ хоруйаллар. Хунтаар Бүлүүчээнигэр сэттэ собо, үс бугул, атаҕа суох, балыга суох диэн сирдэр бааллар. Арааһа арааһа бары хоруйаллар өссө. Биһиэхэ дьахтар олорбут диэн сир бар Сунтаарга Маар Күөлгэ диэбиттэр. Ньурба Маалыкайы кэлии нууччалар маленький диэбиттэр диэн үһүйээн баар Маалыкай икки саата Бордоҥ диэн быйаҥнаах буордааҕын иһин инньэ диэнэр. Ото бу дьон бэйэлэрин ханааларын суруйаллар. Бу научнай дьиҥнээхтии олоҕурбут диэн буолбатах. Бэйэлэрэ тугу истэн билэллэринэн ити суруйдулар сөп. Күндү көрөөччүлэрбит, бу сарсыардан эмиэ биһигини кытта көрсүбүккүтүгэр махтанабыт. Онон булан бу үүмүк күн эһиэхэ туох баар ситиһиини аҕаллын, чэгиэн чэбдик болун, харсын барчаҕа эһигини кытта биһиги көрсүөхпүт. Олох ыалдьыма. Көрсүөххэ диэри. Годы идут, ценности остаются. Саха спецтехника. Нам 15 лет. Пришло время платить налоги? Не теряйте время в очередях. Скачайте приложение «Налоги ФЛ». Проверьте в личном кабинете перечень имущества и уплатите налоги из дома. Срок уплаты имущественных налогов не позднее 1 декабря. Новый год – праздник волшебства и сказки. Наши товары создадут праздничную атмосферу. Волшебство приходит вместе с Азбука. Подайте заявку на технологическое присоединение к электросетям онлайн без очередей через сервис «Личный кабинет Якутскэнерго». Кликните на вкладку «Заявки на технологическое присоединение», заполните пустующие поля, отправьте заявку и получите оформленные документы через личный кабинет. Оцените преимущества удаленного способа подачи заявок. Быстро, просто, безопасно. Мы заботимся о вас и ваших близких. Якутскэнерго. Кэнники кэмҥэ дьон дьиэтин-уотун оҥосторо, кэрэҕэ тардыһара үксээтэ. Бары үчүгэй барыта ыраас, сырдык холумтантан саҕаланар. Үтүө сарсыарданан күндү көрөөччүлэр, эһиги Саха сатаабата суох рубриканы аһаҕас эфиргэ көрөҕүт. Бүгүн биһиги дьиэ миэбэлин, дьиэ иһин хайдах кыраасканан сотуохха сөбүн туһунан кэпсэтиэхпит. Онуоха анал идэлээх дизайнер Даайа Заборосина кэллибит. Үтүө күнүнэн, Даайа. Үтүө күнүнэн. Аха, настроениең хайдаҕый? Үчүгэй бе олохлоҕа сарсыардаттан. Сөп. Дьэ, Даайа, бу эн хайдах ханна үөрэнэҥин дизайнер идэтин баһылаабыккыный? Мин Санкт-Петербурга школа международного дизайна бүтэрбитим уонна дизайнер интерьеров диэн идэни ылбытым. Билиҥҥи үлэбэр ити идэм үрдэҕин көмөлөһөр диэх баҕарабын. Сөп, онтон билигин тугунан дьарыктанаҕыный? Оттон бу школа международного дизайна бүтэрэн баран студия интерьерного дизайна арыйбытым. Уонна бу основной үлэбит мебельнай краскалар атыылыыбыт. Экологичнай, сыта суох гипоаллергенный краскалар. Сен бу дизайнер идэтин баһылыырга туох нааданый? То басатан туран баҕа санаа, баҕа санаалаах буоллахха, киһи туохха баар үөрэниэн сөп, туох баар сыалын ситиһиэн сөп дии саныыбын. Уонна оттон тула эйгэни тупсарар баҕан санаа наада. Күндү көрөөччүлэр, эһиги ыйытыылаах буоллаххытына, биһиги WhatsApp нүөмэрбитигэр суруйуҥ, бэйэҕит ыйытыктаргытын ыытыҥ. Даайа, онтон бүгүн хасыарда бу биһиги көрөөччүлэрбитигэр анаан ханнык краскалар билигин айыллан тахсыбыттарый уонна ханнык краскалар билигин тренд буолан туралларын туһунан кэпсиэхтээхпит. Ол туһунан көрөөччүлэрбитигэр анаан сырдатыахха. Биһи студиябыт икки марканы атыылыыр Вернинская мануфактура уонна Мирабелла диэн. Вернинская мануфактура Казахстаҥҥа оҥоһуллар, бу турар Вернинская мануфактура уонна бу Мирабелла. Вернинская мануфактура диэн семейнэй дьыала уонтан таххаһыл буолла үлэлээбиттэрэ. Онтон бу Мирабелла диэн Санкт-Петербурга оҥоһуллар краска рынокка таххыбыта биир сыл буола илик. Саҥа краска. Саҥа краска. Бу краскалар урукку краскалардааҕар туох уратылаахтарый? Краска көрүҥэ элбэх, онтон балар уратылара тугуй? Ну, бастатан туран, экологичнай краскалар, ол аата кинилэр основалара натуральнай, холобура, Вернинская мануфактура основата молочный казеин диэн уонна перемолотый фарфор. Онтон Мирабелла основата микронизированный мрамор уонна каолин. Ол иһин биһи краскаларбыт сыта суохтар. Киһи дьыл ханнык баар кэмигэр краскалыахха сөп. Гипоаллергеннайдар дьиэ эрэ мебелин буолбакка оҕо оонньуурун кытары краскалыыллар. Интэриэһинэй эбитчи. Ото бу глянцевай матовай диэннэргэ арахсаллар дуо? Арахсаллар. Вернинскай мануфактураҕа глянцевайдар да бааллар, матовайдар да бааллар. Мирабеллаҕа эмиэ оннук. Матовай да баар, ким хайдах түмүк баҕарарыттан талаллар. Глянцевайы сөбүлүүр киһи глянцевайы талар, матовайы сөбүлээччилэр матовайы талаллар. Даайа, онтон бу билигин интерьерга, мебельгэ ханнык өҥ тренд буолан турар иччилэ эттэххэ? Оттон биһи дойдубут дойдубутугар кыһыммыт уһун буолан, күммүт суох буолан дьон үксэ сырдык өҥү талаллар. Эттуон бырыһыан сырдык өҥү талаллар. А так аан дойдуга тренд диир буоллахха институт Пантон диэн баар өҥү үөрэтэр. Ити институт сыл аайы цвет года диэни таһаарар. Холобура 2000 сылга классический синий диэн өҥ холобура основной цвет. Буолан турар. Онтон бу биир краска биир краска хас квадратный иэҥҥэ барарый? Биир квадрат, биир краска 70 миллилитр, биир квадратный метраҕа барар. Холобура, бу биир 500 миллилитрдээх банка. Бу улахана хуохта стандартный кухня сөп буолар. Биһи клиеннарбыт манна биһиэхэ студия краскала кэллэхтэринэ хаста литр краскалан барыахпыт дии саныыллар. Ону биһи подбордааммыт бу биир банканы биэрдэхпитинэ оттон бастаан мыыналлар. Онтон кэлин хоруйаллар, холобура краскабыт өссө да билигин ордунна диэннэр. Оннук экономичнай краскалар. Бу эргэ мебели хайдах баар краскалаан ханардыахпытын сөбөбүт. Биһиги көрөөччүлэрбит ыйыталлар, дьиэҕэ кэлэн краскалыахтарын сөп дуо дииллэр бэйэлэрэ. Оннук өҥө бар да? Биһиги студиябытыр оннук өҥө суох. Ол гынан баран биһиги Дьокуускай куораппытар үчүгэй талааннаах альба декоратордар бааллар. Кинилэри кытары мин билсэбин, онон рекомендациялыахпытын сөп. Онтон бу обойга барсар дуо уонна дьиэ бу истиэнтэ харааран иһэн хаалар дьи онно бу краскалар барсаллар дуо Бассаллар универсальный краскалар истиэни краскалыахха сөп обою да краскалыахха сөп краскаланаргын да обою. Ол, ол курдук холобура тимир эмиэ краскаланар, бу биһи батарейбыт холобура краскаланан турар. Өстүөкүлэ да краскаланар, таҥас да краскаланар, холобура бу бэйэм фартукпун бэйэм декорируйдаабытым. Уонна бу уже уһууллар даже тоҕуһун краска кытары уһуйуохха сөп. Бу көрөөччүлэрбит ыйыталлар, холодильник краскалыахха сөп дуо? Холодильник эмиэ краскаланар, элбэхтэ краскалаабыттара, холодильник да буолбатар сывычы, даже телевизор рамкатын кытары краскалаан турардаахтар. Интэриэһинэй эбитчэ. Төһө түргэнник хатарый? 10 мүнүүтэннэн уже киһилиитэр сыстыбат буолар, но үчүгэй түмүк буоларын быыһыга, ну, наадатыгар слой кардыта түөттүү чааска тиһиэххэ наада. Чэ, бу сырда биһиги көрөөччүлэрбитигэр анаан бу үлэ хаамыыта хайдах барарын көрдөрүөхтээхпит дии Дая. Ону көрдөрүөххэ бу Бастатан туран эргэ миэбэли сууйабыт, сотобут, тойтах эргэ миэбэтин биир быыллаах, арыгылаах сыалаах буолар. Мин бэҕэһээ уже болуппоһу бэлэмнээбитим, груннаабытым, оттон сууйдубут, соттубут. Сууйан сотон баран бу маннык шлифблок, эбэтэр наждачный кумаахы бар. Зернистость 100, онон үчүгэйдик шлифуйдуубут, ол аата кыратык сараапайдыыбыт, груммут уонна краскабыт үчүгэйдик тутуһарын курдук. Онтон быылын соттубут, быылын сотон бараммыт груннаатыбыт. Вот груммут адгезионный грунт диэн специальный краска ыстарыгар аналлаах грунт. Бу бэҕэһээ холобура груннаабытым. Уонна холобура миэбэлбит эргэ адьаммыттаах, дьөлөҕөстөрдөөх буоллаҕына, шпатлевка по дереву или вот мастиканнан ыламмыт сабаан кэбиһэбит. Үчүгэйдик кууруохтаах. Мин бэҕэһээ бу шпатлевка по дереву туттубутум, онтукайым уже бу бүгүн куурбут. Хасырда кэлэммин кыратык вот шлифовкалаабытым, манан тэҥнээн биэрбитим. Билигин улаата краскаланарга уже бэлэм олохпоспут. Ото бу мебели краскаларга ханнык инструменттар барсалларый? Инструмент. Это фен, то это хабихи билин прямой эфирга краскалыырбытын устабыт, ол иһин феннен көмөлөһүннэрэбит. А так инструменнары кэпсиир буоллахха, инструмент үчүгэй түмүк буоларын наадатыгар улахан суолталаах. Холобура бу кисточкабыт синтетическай, лелаков диэн кисточка бассар. Уонна бу валик, валик түргэнник краскалыгын уонна более фабричный буоларгар үчүгэй көмөлөһөр. Бу буоллаана шерстяной велюровый валик диэн. Уонна бу маннык шлифблок көрдөрбүтүм, наждачный кумаах эмиэ бассар. Уонна то бу лоток, лоток оннутугар тугу баар туттуохха сөп, одноразовый тарелка даҕаны көннөрү да тарелка. Сөп. Күндү көрөөччүлэр, аха. Күндү көрөөччүлэр, билигин биһиги бу красканы хайдах оҥоһулларын аны эһиэхэ көрдөрүөхпүт. Аха. Даайа бу краскабытын дьэ хайдах оҥоробутуй? Аха. Бүгүн бу Мирабелла диэн красканнан краскалыахпын баҕарабын. Мас чааһын орхидея диэнинэн, тимирин шиншилла диэн өҥүнэн. Тимир эмиэ краскаланар, көрөргүт курдук, бу тимири мин груннаабытым. Инньэ гынан краска үчүгэйдик тутуһар буолар. Вот билигин краскабытын саҕалыахпыт. Краскабытын бастатан туран үчүгэйдик буккуйабыт. Мин эфир иннинэ үчүгэйдик буккуйбутум, бэлэмнээбитим. Бу лотокка куттум. Уонна кыратык уулуубут. Тоҕо диэтэххэ краска үрдээх хойуу, основата мрамор буолан. Гынаммыт үчүгэйдик буккуйабыт. Аҕыйах хааппылыгын кутар эппитти. Кыратык 10%. Основной объемуттан, оннуттан киһи хараҕын көрөрүнэн эмиэ уу кутар. Онтон бу хас хос сотуохха сөбүй мебели? Хаамай кыратык күүс слой буолуохтаах. Оттон холобура хараттан мааҥҥа таһаарарга түөт слой буолар. Дьон элбэхтик межкомнатнай ааннарын краскалаатылар, хара кухнялары маҥхаттылар. Куруук вопрос баар буолар, хараны кыайан маҥхатыахпыт дуо диэн маҥхатыллар, хара да маҥхатыллар, коричневай да маҥхатыллар, просто элбэх слой наада буолар. Ону холобур бу эһиги Инстаграм сирэйгитигэр көрбүтүм сөп. Дьон үксэ бу эргэ ыскаабы, кухоннайы краскалыыр эбит. Ону краскалыырга хантан хаҕалыахха сөбүй? Ааныттан дуу, атаҕыттан дуу, баһыттан дуу? Ото краска туттарга борустуой. Инньэ гынан быраабыла суох, хантан саҕалыыр кимиэхэ хайда удобнайынан. Сорох дьоннор кухня краскалыыллара холобур ааннарын усталлар. Үчүгэйдик бэлэмнэнэллэр. Сорохтортон хайдах турарынан да краскалыахтарын сөп, сорохтор продукцияларын да ылбакка краскалыыллар, онон кимиэхэ хайда удобнайынан. Вот краскабытын ыллыбыт валикка. Үчүгэйдик маннык краскабытын тэниттибит валикка. Уонна краскалыырбытын саҕалыыбыт. Саҕалыахпыт. Бу кырыс. красканы, грунтовканы биир эрэ хос сотобут да? Биир хостаҕын хотуохха сөп, онтон холобура мебельбит глянцевай эбэтэр отой гладкай буоллаҕына икки слой хотуохха сөп. Биир час буолан баран икки слой дуохха сөп. Хаппытын кэнниттэн. Хаппытын кэнниттэн, аха. Бу Маннык бара турабыт. Бастакы слой. Бу көрөөччүлэрбит ыйыталлар, бу былыргы лаахтаах ыскаабы лааҕын хайдах хоҥуннарабыт дииллэр. Лааҕын хоҥуннарар наадата суох. Лааҕа үчүгэйдик сылдьар буоллаҕына, мин эппитим курдук сууйабыт, сотобут. Шлиф блогунан наждачканан матируйдуубут, ол аата сараапайдыыбыт, арыый даҕаны матовай буоларын курдук. Уонна груннуубут, уонна краскалыыбыт хасыҥҥы күнүгэр. Оны бу грунудан эбиһэ тутукка наадары краска иннитигэр. Онтон холобура мас маһы, массивы грунна оһоххо сөп, груна оһох краскаланыан сөп. Но глянцевайы эбэтэр ылдыаспыны, то желательно груннуоххана гляниһы обязательно. Онтон вот ылдыаспыны желательно. Се бу көрөөччүлэрбит ыйыталлар, төһө ууну кутабытый бу маннык краска дииллэр? Уон бырыһыан. Бээтинэ объемуттан. Ну, мин көрбүккүт курдук мин кыратык куттум дии аҕыйах хаапыланы. Хин биир аптекарскай веселаах турбаккыт. Инньэ гынан харах холооһунунан примерно арый даҕаны убуурун курдук кутабыт. Үчүгэй баатык бу быстан хаалар эбитти. Атын эмальтан эҥин отой атын быһылаах, ураты быһылаах. Бастатан туран экологичный, самое главное уратыта ол холобура краскаларта. Ханнык баар красканан краскалыахха сөп, но бу киһи доруобуйатыгар буортута уратылаах. Гипоаллергеннай биһи аллергик клиеннардаахпыт. Биһи краскаларбытынан тутталлар. Бу көрөөччүлэрбит ыйыталлар, эбэһээт валигынан туттабыт дуо дииллэр, эбэтэр киистэнэн туттуохха сөп Киистэнэн эмиэ туттуохха сөп. Валик түргэн буолуо дии? Валик түргэн уонна более фабричный түмүктээх буолар холобура валигынан хотор буоллахпытына. Уонна бу тугу краскалыахха сөп обою? Оттон краскаланарга анаммыт обой буолла краскалыахха сөп. Онтон дьиэ истиэнэтин? Дьиэ истиэнэтин эмиэ краскалыыллар, мас истиэнэни краскалыыллар, потолоктары краскалааччылар. Дьиэ истиэнэтин хас хос сотор нааданый? Дьиэ истиэнэтин оттон кыччаабыта икки слой наада. Тем более атын өҥҥө краскалыыр буоллахха цветнойунан. Уонна бу аныгы краскалар үчүгэйдэрэ диэн оҕо мебелигэр, оҕо оонньууругар эмиэ сөп түбэһэллэр эбит дии. Оннук. Оҕо мебелин краскалыахха сөп. Биһи хас даҕаны клиеннардаахпыт, столярдар. Оҕо мебелин оҥорооччулар биһигиттэн кэлэннэр ылаллар. Бу бастакы слоя бэлэм буолла. Билигин курдун. Бу орхидеябыт курордулы икки сөҥмүтүн шиншилланы ылабыт. Уонна бу тимир чаастарын краскалыахпыт. Ону кистэнэн хотобут. Кистэнэн хотобут, тойдахына валянан табыллыбат. Уонна ми кыратык уулуубут да. Кыратык уулуубут аха. Бу көрөөччүлэрбит эссе ыйыталлар бочканы киһи уу иһэр бочканы хотуон сөп дуо дииллэр. Уу иһэр бочканы тас өттүттэн хотуохха сөп. Ис өттүттэн хотуллубат. Ханнык да красканан уопсайынан бочка иһин хотор не рекомендуется. Краска да краска буоллаҕа дии. Оннук ханнык да краска хоҥнор. Уонна да киһи доруобуйатыгар хоччото суох буоллаа дии. Кырдьыктыы да отой таһуоҕа бу краска. Таһуох буоламмыт краскалаан бардыбыт. Биир движение оҥоробут маннык, холобура буурдук иһин буолбатах. Холобура одну сторону. Бу көрөөччүлэрбит өссө төгүл ыйыталлар, улуустарга бу красканы ыытыахтарын сөп дуо дииллэр. Краскалар тымныыттан куттаналлар. Тоҥнохторуна буорту буолаллар, ол иһин кыһын ыыппаппыт, сайын аһааскыттан где-то маайыттан хаҕалаан почтанан ыытыахпытын сөп, ыытааччыбыт даҕаны. А так билигин 12 улууска представителлэрдаахпыт. Кинилэр нөҥүө ылыахха сөп холобура. Онтон бу өҥ туһунан бу ханнык өҥнөр киһи дууһатын бу уоскуталларый, сынньаталларый, ону эн туох сүбэни биэриэҥ этэ Дая? Оттон мин маҥан өҥү хаама сөбүлүүбүн. Маҥан өҥ хаһан баарар дьиэни сырдатар, уонна кэҥэтэр. Уонна оттон хас биирдии киһи бэйэтэ сөбүлүүр өҥүн ылыахтаах. Холобура, миэхэ манна клиеннэр кэлэллэр уонна ыйыталлар. Холобура, ханнык өҥү сөбүлүөххүтүй диэн, сүбэлиэххитий диэн. Онтон мин бэйэҕит ханнык өҥү сөбүлүүргүтүнэн диэн холобура ханнык өҥү сөбүлүүргүтүй, онтон уже исходи гынаммыт подбирайдыыбыт өҥнөрү. Хас биирдии киһи вкуһа араас буоллаҕа дии. Тус-туспа. Онон бу өҥ үчүгэй диэн этэр кыах суох. Бу көрөөччүлэрбит ыйыталлар, Даайа ханнык улуустан төрүттээҕэ дииллэр. Бэйэҥ тускунан өссө кылгастык кэпсии түһүөххэ эрэ. Мин Үөһээ Бүлүүбүн, Үөһээ Бүлүү Ороһутабын. Үөһээ Бүлүүтээ гимназияны бүтэрбитим. Дьонум Үөһээ Бүлүүлэр, учууталлар. Егор Евдокия Антоновна диэн Ороһу учуутала Николай Николаевич диэн. Оттон Ороһу Үөһээ Бүлүүттэн төрүттээхпин. Тоҕо сылдьаҥҥын бу кырааскалыыргын, уруһуйдуургун төһө сөбүлүүр этигиний? Кырадахпыттан сөбүлүүбүн. Ону маны оҥорорбун, уруһуйдуурбун, дьиэни киэргэтэрбин, куруук ампаартан эргэһэ киикиллэрин дьиэбэр туруорааччыбын. Көбүөрдэри иҥин. Ону маамам сөбүлээччи суох. Быыллаах баайын киллэрэҕин куруук диэн. То куруук тупсара сатааччыбын. Оттон киһи оҕо сылдьан тугу сөбүлүүрэ, улааттаххына иһин биэрэн тугайгар дьайар эбит. Биллэр. Биллэр эбит аха. Краскабыт хатан эрэр быһылаах. Түргэнник хатар эбит. Түргэнник хатара. Сөп. Уонна бу көрөөччүлэрбит ыйыталлар, эһигини хантан булуохпутун сөбүй дииллэр. Биһи инстаграмнаахпыт. Инстаграмтан булуохха сөп. Уонна Дьокуускай куоракка студиялаахпыт. Ленина уоһэтте, 407 кабинет, мэрия таһыгар турар центрга. Онно кэлэҥҥит көрүөххүтүн сөп, краскалары сүбэ малыаххытын сөп, да. Обязательно сүбэлиибит. Сөп. Бу адрескытын өссө төгүл ыйыталлар. Ленина уоһэттэтэ, төрдүс этээс, 407 хос. Онно кэлэҥҥит күндү көрөөччүлэр эһиги бу дьиэ миэбэлин саҥаттан кырааскалыырга, чөлүгэр түһэрэргэ сүбэ эма ылыаххытын сөп уонна Даайа ааныҥ өрүү аһаҕас дии. Оннук аха. Таҥаска төһөр сылдьарый? Таҥаска оттон бу перфект линейка Вернинская мануфактура таҥаһы эмиэ краскалыыр. Онно таҥаһы краскалаатахпытына обязательно ынараа өттүттэн өтүүктүүбүт итии өтүүгүнэн. Оччоҕуна куруук сылдьар таҥас краскатын курдук. Икки өттүттэн өтүүктүүбүт да? Биир өттүттэн краскалаабатах өттүбүттэн аха. Хаппытын кэнниттэн дуу эбэтэр Курбутун кэнниттэн аха. Атах таҥаһын иин краскалыахха сөп өссө. Интэриэһинэй эбитчи. Холобура ти хыбыттан атах таҥастара бааллар ди слепон иҥин диэн. Ону иин краскалыахха сөп. Бу биир көрөөччүбүт суруйар мин Даайа кырааскытынан кырааскалаабытым түргэн баайтах хатар эбит диэбит. Даайаҕа махтал, ситиһиилэри баҕарабын диэбит. Махтал. Онтон бу икки өҥү дьүөрэлииргэ хайдах сүбэни биэрэҕиний? Ханнык өҥнөр бэйэ-бэйэлэрэ бассаллар дииллэр. Оттон бу дизайнердарга цветовой круг диэн баар. Хайдах өҥнөр уопсайынан айылҕаҕа спектральные цвета диэннэр бааллар. Ол аата чистай өҥнөр, холобура кыһыл, күөх, хара, халлаан күөх. Онто ити өҥнөргө маҥаны уонна хараны эбиммит ханнык баарыны таһаарыахпытын сөп. Холобура бу сиэрэйгэ маҥаны уонна холобура хараны разные пропорция эбиммит хайдах баҕар өҥө хайыахпытын сөп. Оҥоруохпутун сөп. Инньэ гынан да биир өҥтөн биир өҥө таһаарыахха сөп. Оччоҕуна хас даҕаны кыраасканы бу дьүөрэлэ өҥ дьүөрэлээтэхпитинэ хайдах баҕар өҥө таһаарыахпытын сөп. Хайдах баҕар өҥө таһаарыахпытын сөп уонна Бу краскаларга колер эмиэ биэххэ сөп. Холобура сөптөөх өҥҥүтүн биһи палитрабытыгар булбатаххытына, бэйэҕит колердыаххытын сөп. Туох да буолбат да колер куттахха? Колер куттахха туох да буолбат. Уонна краскалар биир линейка иһигэр бэйэ-бэйэлэрин кытары буккуйуохха сөп. Сэ бу краскабытын бастакы тугун соттубут, аха бу кэнниттэн хатарабыт да. Бу кэнниттэн хатарабыт, оттон билигин биһи пенанан көмөлөһүөхпүт хатарыгар. Бэлэм буолла. Уже уже курбут ди, но хин бир пенанан көмөлөһүннэриэхпит. Онтон дьиэ температуратыгар түөрт чааһынан куурар диэтиҥ дуу? Аха, түөрт чааһынан. Ото түргэнник курарбытынан баран, кэтиһиэххэ наада түөрт чаас. Уонна холобура ситтээх дьиэҕэ краскалыыр буоллахха, уһуннарын кэтиһиэххэ наада. Обоими бу краскаларынан хотуохха сөп диэтиҥ дии? Обоими краскалыахха сөп. Мас дьиэ истиэнэтин, потологун иһин элбэхтик краскалаабыттара. Уонна интэриэһинэй диэн бу холодильнигы эмиэ араас өҥнөххө сөбөбүт. Холобур, биһиги холодильниктарбыт үксэ маҕан уонна бу сиэрэй өҥнөөх буолаллар дии билигин. Ону хайдах баҕар кыһыл гыныахпытын сөп да? Хайдах баҕар өҥүнэн, хайдах фантазиялааххытынан краскалыахха сөп, расписывайдыахха сөп. Микроволновкалар иҥин бириэмэ иһин өр буолан баранар саһаран иһэн хаалаллар дии. Ону маҥхатан иҥ биэриэххэ сөп. Эбэтэр бэйэҥ интерьергэр сөп түбэһэр гынаҥҥын холобура холодильниккын иҥин эмиэ краскалаан биэриэххин сөп. Онто бу иккис хос соторбутугар төһө халыҥ гынабытый? Онтон бу наһаа халыҥ гыммаппыт, ол иһин краскабытын тело-токка раскатывайдаатыбыт, лишний краскабыт суох буоларын курдук. Бу краскалаан биэрэбит. Холобур, икки слой оҥордубут. Икки слой там уже үчүгэй. Онон баран үһүс слойдуохха сөп, чтобы идеальный буоларын курдук. Устуулбут отой хабыс саҥатыгар түһэн эрэр дии. Бу мин оҕо эрдэҕинээҕи устуулум. Үөһээ Бүлүүттэн кэлбитэ. Кэлэрдэхпиттэн олорор устуулум. Бу краскалаан бараммат кыра балтыбар, племянницабар бэлэхтиэхтээхпин. Оччоҕуна хайдах баҕар эргэ мебели бу курдук биһиги хаҥардар уонна чөлүгэр түһэрэр кыахтаах эбиппит. Хаҥа мебель ылар наадата суох. Бастатан туран оттон экономия буоллаҕа дии. Иккиһинэн айылҕаны харыстааһыҥҥа биир айылҕаны харыстааһыҥҥа биһи бэйэбит вкладпыт буолар холобура. Эргэ мебели ыламмыт свалкаҕа быраҕан кээспэппит. Так бэйэбит сөбүлүүрбүтүнэн хаҥардабыт. Сөп. Бу билигин аҕай туртаҥҥыты кэпсээбиппит. Бу красканы бэйэ-бэйэтин кытары дьүөрэлиэххэ, буккуйуохха сөп дии. Ол туһунан өссө көрөөччүлэрбит ыйыталлар. Билиэхтэрин баҕараллар. Хайдах бэйэ-бэйэтин кытары буккуйуохха сөбүй диэн да. Холобура, мирабелланы атын өҥнөөх мирабелланы кытары буккуйуохха сөп. Холобура, хараҥа серая ылабыт, допустим, шиншилланы да, уонна маҥан ылабыт, уонна холобура орто серия таһаарыахпытын сөп. Биир линейка иһигэр бэйэ-бэйэлэрин кытары буккуллуохтарын сөп, тойтаххына биир составтаахтар. Онтон Вернинская мануфактураны кытары, холобура Мирабелланы кытары уже буккуйбаппыт, потому что атын производителлэр араас составтаахтар. Ото тириини краскалыахха сөп дуо? Оттон тириини краскалыахха сөп. Краскаларын ылгаа гынан баран ити тириини анаммыт краскатын краскалыыр ордук. Тойтаххына тирии миллэр. Ол аатыттан краскаҥ эмиэ со временем мыччыстар буоллаа дии. Все, бу икки солой буолла. Билигин буоллаҕына атахпытын икки солойдуохпут. Бу көрөөччүлэрбит ыыталлар холодильнигы хутарбытыгар хаһан хайдах гынабытый дииллэр. Бэйэтин краскатын хотобут дуу эбэтэр үрдүнэн краскалаан кэһэртэр Краскалыыбыт аха. Технологията эмиэ иһин биир-биир. Груннубут, желательно икки слой. Холодильникпытын суйдубут, соттубут, обезжиры гынныбыт, обязательно спиртинэн эбэтэр буокканна. Онтон груннаатыбыт биир слой, биир час буолан баран иккис слой. Ол кэнниттэн хассыҥа күнэр уже краскалыыбыт ханнык баҕар сөбүлээбит өҥмүтүгэр. Э, холодильнига эмиэ эбэһээт груннукпутун наада да? Эбэһээт груннубут тимири. Тимири, пластигы, стеклени эбэһээт груннубут. Өстүөкүлэни кытары краскалыахха сөп. Өстүөкүлэни эмиэ краскалыахха сөп. Холобура, керамиканы эмиэ краскалыахха сөп. Вазочкалары дьоннор декордууллар. Икки слой бу бастакы слойбутугар эриэннээх буоллаҕына, икки слойбут уже барытын сабыаҕа. Аха, бу көрөөччүлэрбит өссө ыйыталлар, бу сиктээх сири баанньыгы, ваннаны краскалыахха сөп дуо дииллэр. Сиктээх сири краскалыыр. Не рекомендуется. То этаххана сииктэн краскаланарын краскаланякынан постепенно краска туран эрэн сииктэн хоҥнуоҕа. Любой краска не рекомендуется. То специально анаммыт эрэ краскалар сииктээххин чахайка олор бассаллар. Онтон бу краскаларга лаах бар ду? Бу краскаларга лаах бар, экологичный лаах. Оҕолорго көрдөрүөхпүн сөп. Маннык кыра лаахтар, лаах концентрация. Ууннан убатыллар, туох да сыта суох. Убатылынааны үүт курдук буолар. Холобура бу Мирабелла матовай краскалардаахпыт. Бу матовай красканы үрдүтүнэн лаахтыахха сөп билэниһэ баҕарар буоллаххытына. Холобура глянцевайга сөптөөх өҥү булбатахха, Мирабеллаҕа буллахха, Мирабелланан матовайынан краскалаан баран үрдүтүнэн лаахтаан биэриэххэ сөп. Оччоҕуна глянцевай кылбачыгас буолар буоллаҕа дии. Сөп. Уонна Даайа бу көрөөччүлэрбитигэр анаан бу краска туһунан өссө тугу этиэҥ этэй кылгастык? Оттон краска. Эн краска туһунан. Краска туһунан да. Оттон мин холобура маннык красканы интэриэһиргээбиппэр элбэх красканы үөрэттэҕим дии. Оннуттан главный критерий был экологичность. Это хуох диэн. Уонна туттарга боростуой. Холобура хас биирдии киһи краскалыан сөп. Холобура туох даҕаны үөрэх иһин наада суох краскалыырга улахан дьоҕур наадата суох, инньэ гынан ким баар краскалыан сөп. Сөп. Аха. Күндү көрөөччүлэр, бэйэҕит сүрэххит сүбэтинэн дьиэҕитин оҥостуҥ, краскаланыҥ уонна бу сарсыардааҥҥы саха сатаабатаҕа суох биэриини кытары бэйэҕит олоххутун киэргэтиҥ, тупсарыҥ. Көрсүөххэ диэри.